أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Oga Sane Ɲanco. Ɲanco, a baraka baake, ŋa i la kumoo moyi le, ŋa i la audio lamoyi le. N kontanta, n seewoota. Anduŋ i ye muŋ fo wo loŋ tooɲaa ti. Oga Sane, Ala le be i joo la, i be i la dookuu kendoo muŋ na. Oga Sane, definitely, masha Allah, masha Allah, masha Allah. I ye a loŋ hadamadiŋo ɲanta ka soŋ tooɲaa la le. Tooɲaa mu tooɲaa doroŋ ne ti, anduŋ tooɲaa nene te kana faniyaa ti, anduŋ faniyaa fanaŋ duniyaa te diyaa la fo a ye ke tooɲaa ti. Hani niŋ a tara le faniyaa te, ali ye wo tooɲaayandi. Luŋ bi naa wo faniyaa ɲiŋ a bi naa finti la, duniyaa bee be a je la ko yaarafaŋ ɲinnu ye muŋ fo maŋ ke tooɲaa ti. Woto Oga Sane, m be kontoŋ na baake, m be jayi la, m be tentu la, m be i niŋ baara la baake. I ye muŋ fo wo loŋ tooɲaa ti. Because kunuŋ, ŋa alimaamoolu je le, ŋa ustaasoolu je le, muŋ ye a loŋ ko, i ko Babili maŋ beteyaa. I ko Babili kaafiroo loŋ. I ka kuu jamaa fo Babili ma. Anduŋ itolu ɲinata le ko kunuŋ waatoo miŋ na diinoo be faariŋ Gambia kono jaŋ, a faata dak, Babili le diinoo sembentuyaa. A ye jumaa jamaalu loo, a ye misiri jamaalu fanaŋ loo, a ye dindiŋ jamaalu karandi, a ye madarasalu loo, a ye university loo muŋ ye a loŋ ko moolu ka taa jee le ka karaŋ, hani niŋ a tara Ala maŋ i ke noo, Ala maŋ i ke taamoolaa ti i taata Saudi, but university bi jaŋ muŋ ye a loŋ ko ite Gambianoo si karaŋ noo wo to, jumaa le wo ke, Babili mansa le wo ke. But hani saayiŋ doolu ko a maŋ beteyaa hani saayiŋ. I ye a loŋ niŋ i taata a jiibee, a jamaa bi jee ɲiŋ imaamoolu muŋ ka a kele. Doolu bi jee, wolu niŋ i taata a jiibee baake. Because i la problemoo mu muŋ ti, i ka a fo le ko ŋa ɲiŋ ne tara n faaɲoolu la, ŋa ɲiŋ ne tara n maamaɲoolu la. Because waatoo i ka a je le ko niŋ saloo keta doolu ka a fo le haa nte te sali la, because Jammeh le ko moo le sali. Fo Jammeh le taa mu kitaaboo ti. Fo Jammeh le taa mu Supreme Islamic Council ti. But a maŋ lafi muŋ na, a maŋ lafi diina keloolu la, wala conflict ye soto ntolu dammaŋolu teema. Ɲiŋ ne ye a tinna Babili mansa ye wo bondi jee. Anduŋ imaamoo si semboo soto ɲaa wo ɲaa, but mansa le be a ye santu. Woto Babili maŋ moolu mislead, Babili maŋ a fo moolu ye ali kana sali de. A ko moolu ye ko, m bee ŋa sali luŋ kiliŋ baŋ. Naam. Niŋ Saudi salita ŋa sali. Niŋ i sunta ŋa suŋ. Supreme Islamic Council le wo taa ye a endorse, then ate loŋ mansa kee ti, anduŋ a la responsibility loŋ puru ka wo ke. But wo imaam moolu muŋ ye a loŋ ko i maŋ lafi Babili la, i ko, no, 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 no. Saayiŋ itolu, niŋ mansa ye muŋ fo, itolu ye muŋ fo wo le be loo la, mansa la kaŋolu te loo la. A ka munta ko i be i la koridaa kono, ite kumaata i la dimbaayaalu ko ite kaŋolu te loo la, itolu la kaŋo le be loo la. Woto wo si ke wo koridaa tiyo la fuwo ti. Babili maŋ soŋ ɲiŋ ne la, anduŋ a ye muŋ ke wo loŋ tooɲaa ti. Anduŋ m bee ŋa a loŋ ne ko, bii, niŋ moolu ka taa hijoo la, ntolu ti, n ka taa muntoo le, n ka taa Mecca le. Arafa niŋ a siita, m bee ŋa a loŋ ne ko tili kiliŋ noŋ, saŋo kono tili kiliŋ noŋ. Muŋ na m bee ka a suŋ ɲoo la? Woto wo bee mu evidence ti muŋ ye a tandi, yaarafaŋ duŋ, ntolu bee ɲanta ka suŋ ɲoo la le. But i be a je la ko doolu bi jee ɲiŋ noŋ i la problemoo ti, wo le ye a tinna i ye i baŋ Babili to. Ka a fo haa, a ye alimaamoolu le soroŋ, a ye alimaamoolu le buutee, a ye alimaamoolu le keteŋ. Wo alimaamoolu ye muŋ ne ke? Ye muŋ ne ke fo mansa ye i maa? Alimaamu jelu le be Gambia kono jaŋ? Karannaa jelu le be Gambia kono jaŋ? Muŋ na ne i ye itolu dammaa muta? Because muŋ ne keta, i ko i ka mansa le kotobo. Ɲiŋ noŋ issue ɲiŋ ti. And then i ye kumoo doo fo, i ko i ɲanta ka diinoo kele noo kabiriŋ kunuŋ, waaye wo bee taata le fo i ko kabiriŋ ko secular state, itolu alimaamu doolu wulita i ko itolu te wo taa la. Naam. Tooɲaa loŋ. I ko tulubundiroo a buka ɲaa tee, waaye a ka ɲaa yele le. Anduŋ kunuŋ itolu doolu le taata Adama Barrow ye ka a ye ko m be i kooma. Luŋo miŋ na President Jammeh ye kumandi, a ko ali kuma, ali kuma, ali kuma. Allahu akbar. Je. Kaari ko, kaari ye kumandi, a ko ali kuma, anduŋ bii atolu loŋ moolu ti muŋ ye a loŋ ko n ka atolu jiibee le comme Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam a la saayiboolu be ɲaamiŋ, for example, a maŋ ke ko n ke la, because bii Qur'aanoo niŋ fenkoo, a be itolu le karanta, itolu loŋ lonnaa ti, anduŋ ŋa itolu le select, itolu le ɲanta ka kiitiyo teyi. Wallahi. Bii, niŋ kaari, for example, niŋ moo fula ye problem soto, ɲiŋ doo ko i ye n tooɲee, ɲiŋ doo ko i maŋ n tooɲee. Moo kiliŋo ko, ali n loo ŋa alifaa kumandi baŋ, i naa diyaamu n dammaŋolu teema. Ite ko, no, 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 no. Haa, ite fo i ye soŋ rek. Haa. Ite maŋ kiitoo ke, i ko ɲiŋ doo fo a ye soŋ. Haa, ite ye jii rek. Because muŋ ne keta, i ye a expect le tumandoo baato niŋ ɲiŋ siita, i lafita muŋ na i be wo soto la le. Ala maŋ naa wo fanaŋ ke. Wala na hadamadiŋo a si koleyaa ɲaa wo ɲaa, tooɲaa fo. Hani niŋ i ye a je bii, i ka wo diinoo muŋ tiika tiika. Niŋ i ye a je diinoo loota, muŋ ne loota? Tooɲaa foloo le loota, diinoo naata loo. Diinoo loota tooɲaa le kaŋ. Diinoo maŋ laa faniyaa kaŋ, a maŋ laa haasidiyaa kaŋ. Diinoo laata muŋ ne kaŋ, a laata tooɲaa le la. Wo le ye a tinna bii misilimoolu ka finti, ka wadanoo ke, i ye sali, moo te kuu ke la i la. Wallahi, wolu muŋ ɲanta ka tooɲaa fo, wolu le maŋ soŋ ka tooɲaa fo foloo. Kuwolu taata, kuwolu taata, kuwolu taata, fo kabiriŋ ɲiŋ mansakundaa naata naŋ fo i ye i la kuwolu bee ke. I ye muŋ foloo le damfu, i ko Gambia te ke la Islamic State ti koteke. But niŋ i maŋ a moyi, imaamu muŋ loota, wala ustaasoo muŋ loota, a ye a kumoo bayi. Ali ŋa tooɲaa fo nuŋ ɲoo ye rek. Moo maŋ finti ka sila, ka diyaamu. Hani kiliŋ kiliŋolu le ka finti ka diyaamu. So i be a je la ko hani doolu bi jee ka a fo le niŋ n diyaamuta i si n jalayi, niŋ n diyaamuta i be n neŋ na, niŋ n diyaamuta i be a fo la hani nte ka APRC le support, hani tooɲaa support. Wala niŋ n diyaamuta i si a fo nte ka Yaya Jammeh le support, hani tooɲaa support. Wallahi. Because tooɲaa mu kiliŋ doroŋ ne ti. But i maŋ soŋ ka tooɲaa fo at that time. I naata le kabiriŋ Islamic State bondi, Bandiŋ Dramé ɲolu ye muŋ, a ye muŋ ne fo? A ko wo mu Jammeh la miiroo le ti. I ko a ye ko saayiŋ ali ŋa naa ŋa faniyaa sembentuyaa, Alyahuudoolu la kitaaboo, ali ŋa naa ŋa naa wo sembentuyaa, wo le mu muŋ ti, i la sharia, niŋ i ye a moyi i la sharia, wo le mu muŋ ti, wo le mu democracy ti. Ali ŋa naa ŋa faniyaa support, ŋa kewudeeyaa support, ŋa kuu support muŋ ye a loŋ ko feŋ wo feŋ diyaata i ye, a maarii ye i se wo ke, wala ŋa naa ŋa niidiyaa sembentuyaa baŋ. I bee sonta wo la, haa. Fo alimaamu doolu faŋ ka a fo saayiŋ democracy le be keriŋ. Moo si diyaamu a diyaata i ye ɲaameŋ. Allahu akbar. Wo kiliŋo ɲiŋ, wo alimaamoolu bee be siiriŋ, i be a je kaŋ ɲiŋ mansakundaa be taa kaŋ ɲaa, hani saayiŋ i be deeriŋ de. I naata i ye jumoo tayi muŋ be State House. Wo time niŋ moolu ye a fo, i ye a fo, non, ɲiŋ be diyaamoo la. Jumoo n ka a loŋ ne i ka a lafaa le. Why, i ka jumoo muumee le bondi, fo jumoo kotoota le? Wo jumoo kotoota le baŋ? Wo jumoo maŋ koto. But i ye wo tayi le, hani moo kiliŋ maŋ finti ka a kuwo condemn. I bee be deeriŋ tek. Moo maŋ diyaamu i kono. M bi jee, m bi jee, m bi jee, m bi jee, ŋa a moyi saayiŋ i ka naa constitution kutoo le dadaa. And ɲiŋ constitution kutoo ɲiŋ, i ko saayiŋ Gambia be ke la secular state le ti. Maanaam diina wo diina diyaata i ye, ite be bula la wo la. Naam. Ok. Saayiŋ mansakundaa fanaŋ ite diina kuwo soto la. Ite feŋ soto la, i la kuwolu daa, ite diinoo bula la jee. Haa. Ite diyaamu la fo i ka diinoo faŋo bula jee. Gambia te taa noo without the diin. Hani a si dooyaa ɲaa wo ɲaa, bii ntolu misilimoolu loŋ 90 majority bii. But bii misilimoolu faŋo le ka wo campaign pour wo diina kuwo ɲiŋ ŋa bondi naŋ, ŋa bondi kuwolu kono. Anduŋ atolu ko atolu misilimoolu ti, atolu ka a fo le, ali ka a fo le, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ite ko ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Mansa wo mansa maŋ soto fo Allah subhanahu wa ta'ala, anduŋ kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, Ala la jondiŋo, Ala la kiilaa loŋ. Ite ko ite laata wo la. Bon, ate ye muŋ naati kono ite maŋ laa wo la. Woto ite mu naafiqoo le ti. Ɲiŋ noŋ tooɲaa ti. Oga Sanneh, ɲiŋ bee hapunta le ɲiŋ generation o kono. But bii itolu ko, i ko ite ka naa le ka diinoo kele, haa, because ɲinnu ko i lafita ka wo le dundi saayiŋ. Bii loŋ itolu wulita. Itolu ɲanta ka wuli waatoo muŋ na, a maŋ ke saayiŋ ti. I ɲanta ka wuli luŋo miŋ na Islamic State bondi, wo luŋo le alimaamoolu ɲanta ka i tee siti ka a fo ko a ye muru naŋ diyaa kuyaa. But i silata hadamadiŋolu la, i haaɲita Ala la. Kaatuŋ ko m be a fo la wo le ɲaama. Niŋ moo kenseŋo ka a fo i ye ko m be ɲiŋ ne ke la, anduŋ ite ye a loŋ ne Ala ye ɲiŋ ne fo. Muŋ na i maŋ Ala la palaasoo, i maŋ Ala defend? I ko no, n silata le, niŋ n ko m be Ala defend la jee a te beŋ na. Woto diinoo daa te futa la nuŋ jaŋ, niŋ a tara kiilaa fanaŋ ye kuwolu jiibee teŋ, teŋ duŋ n te futa la jaŋ. Woto, wo le naŋ ko Gambia n takita le, n takita le, n busulta. Bii ali a jiibee m be baluwo muŋ kono bii. Baluwo jiibee a be koleyaariŋ. Gambia ka munta ko alifaa ti jaŋ. Anduŋ bii n ka a je ko bii niŋ Adama Barrow siita, a ka alimaamoolu le kumandi, a ye taa i Qur'aanoo karaŋ a ye. Ite maŋ laa wo Qur'aanoo la, ite maŋ laa wo Ala la. Bii ite ka moolu kumandi ka a fo ali naa ali ye Qur'aanoo karaŋ n ye. Anduŋ ite ko Gambia te ke la Islamic State. Ala la Islaamoo, ite wo buruka le fo ka pare. Ite ka a fo i ye naa i ye Ala la kitaaboo fanaŋ karaŋ i ye koteke. Atolu ka taa, ali ko haa, ali ŋa taa ŋa duwaa bankoo ye, ŋa duwaa Adama Barrow ye, président ye, puru Ala si. Hey. Ala maŋ ke, Ala buka politique. Ala buka politique. Woto fo ali ye haaɲi ali ye kuma tooɲaa ma. Kuwolu taata le fo a ko tek fo labaŋo faŋ, ntolu muŋ ye a loŋ ko ntolu maŋ ke londi tiyo to, ntolu le ka kuma nuŋ. Ka kuma. Ka kuma moolu la, i ka a fo ɲiŋ dindiŋolu ɲaamaata le. Ɲinnu i yaakaarita muŋ ne la? Hani, ntolu ŋa tooɲaa le je, ŋa a je le ko alifaalu muŋ ye a loŋ ko wolu le ɲanta ka responsibility taa, i borita i la responsibility la le. So a be ke la ɲaadii le, anduŋ niŋ ntolu ko m be n dee la, future generation o be tiɲaa le, wo le ye a tinna n ko, ali ŋa wuli ŋa diyaamu. Ŋa diyaamu, moolu bee si a moyi ko definitely ɲinnu fanaŋ ye i la koota ke le. Itolu fanaŋ ye ɲine noo. Haa. N diyaamuta, moolu diyaamuta, diyaamulaalu siyaata to ensure that, you know, tooɲaa ye loo a moo fula siŋo la. But bii ɲaadii loŋ? Nimisa ko Lasa Darboe, wo buka jaabi. Wo le keta ɲinnu la. Anduŋ niŋ i ye a je ɲiŋ constitution o ye a bee, ka a bee tapal tapal, tapal tapal, ka a bee dundi ɲoo kono. I ye a muŋ ne keta, Mister Sanneh? Oga Sanneh, Oga Sanneh, i ye a je le ɲiŋ mansakundaa. Wallahi alazim. Ka i wudel le buloo dundi ɲiŋ mansakundaa kono. Ka i wudel le ka ɲinnu sponsor kodoolu la. Wallahi alazim, n maŋ tara caahanoo la. Bii niŋ i ye a je tubaaboolu ka loo ka a fo haa, saayiŋ ɲiŋ kee wudee yaa, ali ŋa taa ka a ke ali la saatee kono. Fo président o taata loo tubaaboolu yaa ka a fo ko wo maŋ ke problème ti, ite misilima dintoo. Niŋ a tara wo loŋ butuŋ, n filentin de. N fanaŋ ŋa taa a la cabinet to, ŋa i futuu jee woto. Niŋ a tara itolu be soŋ na wo la. Muŋ na itolu be soŋ na ka musoolu futuu, i te soŋ na, i be a fo la moolu ye kee niŋ kee ɲanta ka futuu. Muŋ ne keta? Duniyaa naafuloo le marsa, duniyaa naafuloo le a tinna i dunta ɲiŋ kolu. I ye a miira le ko, Alyahudoo niŋ Nasara, niŋ i maŋ a dii i la rek, itolu te baluu la. Anduŋ Ala ye muŋ ne fo Alyahudoo niŋ Nasara la kuwo to? Wallahi. Ala kumata ɲinnu ye le. But a kumata ɲiŋ moolu le, daliiloo muŋ ye a tinna a kumata ɲiŋ moolu le. Ala le ntolu bee safee. Ala ye ɲinnu daajikoolu loŋ ne. Faniyaa foolaalu loŋ. I maŋ laa Ala la, i maŋ laa hani feŋ na. Itolu la, i laata wolu la. Because of naafuloo, i ko i be i la diinoo waafi la. Because of naafuloo, i ko kee wudee yaa bi naa. Because of naafuloo, i ko diina wo diina diyaata moo ye, i si duŋ naa. Because of naafuloo, mansa maŋ ɲaŋ na ka a daa bula diinoo kono, wala maŋ ɲaŋ na ka feŋ fo muŋ ye a loŋ ko a niŋ diinoo faŋ ka muluŋ. Ite misilima dintoo, i ko, hani misilimoo, ite misilima dintoo, i ko ite misilimoo, ite maŋ lafi misilimeyaa la. Wala ite kuu ke la, puru i si a fo ko kaari mu misilimoo ti. Anduŋ misilimoo, i ko niŋ i la fakaloŋ, a la paree ɲaa, aniŋ a la diyaamu ɲaa, hani niŋ i ye a muluŋo faŋo je, i ka a loŋ ko ɲiŋ mu misilimoo le ti. Wo faŋo ɲanta ka ite kontaani le. But ite misilima dintoo, i ko no, nte kay because of ɲiŋ ye ɲiŋ ne fo, so nte te soŋ na wo la because of niŋ ŋa wo ke, tu kodoo ti naa. Muŋ ne kodoo ti after all? Muŋ ne naafuloo ti after all? Anduŋ ɲiŋ naafuloo, ɲiŋ ne be ntolu kasara la yawmal qiyama. Ɲiŋ naafuloo, wo le be moolu kasara la jahannam. Ɲiŋ naafuloo, wo le be a tinna ŋa buruka, ŋa kasara, ŋa janjaŋ. Ɲiŋ naafuloo le be a tinna la dindiŋolu te ɲoo respect la koteke. Bii society jiibee a tiɲaata ɲaamiŋ. Feŋ te niŋ a maŋ ke muŋ ti, feŋ farata n bulu, n lafita ɲiŋ ne la, ɲiŋ ne ɲanta ka ke, ɲiŋ ne ɲanta ka ke. Moo wo moo kulubaliyaa taata le fo a ye semboo soto society kono. Wallahi alazim. Janniŋ i be wo loŋ na programme soto radio kono. Moolu ka call ke ka président o neŋ. Moolu ka call ke ka lonnaalu neŋ. Moolu ka call ke, so niŋ i dempe ka, wo mu a la own opinion, yes, a ye right soto le ka wo fo. Ite ye right soto le ka, i be moo neŋ kaŋ. Ite ye right soto le i be moo kajafi la. Ite ye right soto le i be seedeŋ duuriyaa ke la. So wo kuu haraamdiŋo aniŋ wo kuu baara jawolu, i ye wo le taa i ye a ke i la wo sariyaŋo to democracy. I ko ɲiŋ ne hadamadiŋo ɲantoo ti. Ɲiŋ ne hadamadiŋo kasaaralaŋo faŋo ti. Ɲiŋ bee ka hadamadiŋolu le kasaara. But tooɲaa te fo la. Wallahi alazim. Bii niŋ i taata i ye Gambia jiibee, Gambia kunuŋmaa niŋ Gambia biimaa, i ka a maa suutoo niŋ tiloo. Muŋ ne wo saabu? I ko muŋ ne keta? Mansakundaalu naata muŋ ye a loŋ ko i be seetaanoo le sembentuyaa kaŋ. Mansakundaalu naata muŋ ye a loŋ ko i ko i be Luut la moolu la baaroo le sembentuyaa kaŋ. Mansakundaa muŋ naata, i ko bii Dajjal la moolu, i ka wolu le muta, wolu le moolu ti muŋ ye a loŋ ko moo kendoolu loŋ. I ye a loŋ ɲiŋ keloo, a keloo semboo warabaata le. Hani niŋ i ye Baabili faŋo la keloo jiibee, a keloo semboo warata le. Goor jigeenoolu ye a kele le. Kee wudeelu ye a kele le. Hani moolu bi jee muŋ ye a loŋ ko misilimoolu fanaŋ, ntolu muŋ ka n faŋ kumandi so-called Muslim, wolu fanaŋ ye a kele le, i ye moolu soto muŋ ye a loŋ ko ɲiŋ Shiyaalu ye i kele baake. Hani sata le fo i ka a niŋ Christianolu faŋo boole, ka a fo ko haa, a ko, i ye a loŋ niŋ Islamic State loota jaŋ, i ye a loŋ muŋ ne be ke la, i bi naa ali la jumoolu, ali la coojolu, i bi naa a bee tiɲaa la le. But hani itolu mistake ta le, because Islamic State, niŋ i ye wo moyi daa wo daa, it doesn't mean that Christianolu maŋ right soto pour ka i la baturoo ke i la faa la ɲaamiŋ. But i taata le ɲiŋ faniyaa bee dabari, dabari, dabari pour ka ɲiŋ kendiŋo tiɲaa doroŋ. Ka a tiɲaa moolu maŋ lafi a la. Wo bee maŋ kanja, ka musoolu ka naa ka faniyaa baa laa a kaŋ, ka a fo haa, i ye nte futuu ɲiŋ koomaa la. Wo bee pour duniyaa seeɲaa woto. Moo muŋ ye a loŋ ko a ye Qur'aanoo muta, a ye tasabayoo muta, ka Ala too finkoŋ, ka moolu kumandi naa, ali naa, ali ye karaŋ, ali ye ali la diinoo loŋ, ŋa ali sembentuyaa. Bii wolu ko i ka wo le kajafi. Atolu ye a miira fo Ala be a tu la jee le? Hani Ala te a tu la jee wo ɲaama. Ala be kiitiyo tee la le fo a ye seneyaa set. Bii m be muŋ ne kono? Bii Gambia be muŋ ne kono bii? Gambia bii loŋ, Gambia kasaarata ka tambi a bee ti. Bii niŋ misilimoo loota, i ko i ka i ɲoo misilimoo le kajafi. A diyaamoo siyaata. Anduŋ i ye muŋ fo Mister Sanneh, wo loŋ tooɲaa ti. Bii a jiibee, wuliyaa foolaa baalu Gambia kono jaŋ misilimoolu loŋ. Seedeŋ duuriyaa muŋ ka ke a jamaa, misilimoolu loŋ. Naafigiyaa muŋ ka ke jamaa, ntolu fatafiŋo loŋ. Anduŋ a taata le fo ŋa a je faŋ, na own fatafiŋo, na own minister muŋ ye a loŋ ko ate mu misilimoolu ti, niŋ i ye a fundaa je a be findiŋ, bii wo le loota ka a fo ko, m be a je la ko ŋa Jammeh ŋayiboo bondi, wo loŋ Ba Tambadou ti. I ye a la kumoo maa je le, i loŋ ŋa i sembe, ŋa i maakoyi jee. Ba Tambadou naafigi baa. Naafigi baa. Ka taa saateelu to, ka leetaroo samba, Ghana haa, Ghana haa, so ŋa a je le, ali moolu maakoyi, ŋa Jammeh muta, ŋa a soro, ŋa a samba ICC. I ye a je le, ɲiŋ kuma bee, ɲiŋ bee Ba Tambadou be a bee campagne kaŋ to ensure that ka Jammeh tiɲaa duniyaa ye. Duniyaa kana lafi Jammeh la koteŋ. Kuu ti jee muŋ ye a loŋ ko a maŋ ka taa ICC. Anduŋ a naafigimaa jiibee, a ko ka taa ɲiŋ saatee, I just forget the name of the saatee. A ko haa, wo saatee, i ye misilimoolu le batandi jee. So a be wo saatee sue la ICC, ka i samba court because of wolu ye misilimoolu le ɲantolu tiɲaa. Anduŋ ke wudeeyaa fele a be saatee kono jee. Ite la saatee fele, ite ali ko diinoo diinoo diyaata, ite maŋ naa wo kele, ko i ka taa wandi moo le right le kele. Anduŋ ite ye a fele kasaare, wo maŋ ke naafigiyaa ti? I ka jumaa le nene, sisaa fo, he, tooɲaa la misilima kendoo loŋ. Ɲiŋ ɲoo naafigoo faŋ maŋ tara naafigi duu. I ye a miira fo moolu ɲaamaata le, fo moolu be ka i miira. Ɲiŋ bee mu kuu le ti muŋ ye a loŋ ko, you know, n ɲanta ka a fo le, wala ɲiŋ noŋ kuu le muŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na faŋ ka ke in the first place. But ɲinnu ye ɲiŋ kuwo bee dabari le pour ka jumaa nondi, pour ka Baabili mansa nondi? Wala naŋ Ala la kuwo feeyaata le. Kabiriŋ itolu bee ye i daa biti, itolu bee maŋ soŋ ka diyaamu. Ala ko, m be kuu ke la ali la, ali maŋ a loŋ m be keriŋ, ali Mahru Soɲolu fintita naŋ. Ite Abbas, ite Oga Sane fintita naŋ, Landing Mane, Omar Touré, ka taa Prof ɲolu, ntolu ɲoo, Maroŋ ɲolu. A niŋ a diyaamulaa jamaa naata finti naŋ, i ko tooɲaa le be loo la moo fula siŋo la. Ntolu maŋ ke haasidi ti. Anduŋ niŋ i taata a jiibee, ntolu muŋ bee ka diyaamu ɲiŋ feŋko kono, ntolu bee maŋ ke politician o ti. Hani nte faŋ sometimes n na kuwolu ka doolu jaahali baake le. I ka a fo n ye muŋ tuma ite dunta politiko, n ka a fo no, nte maŋ ke politician o ti, nte naata ka tooɲaa le kele. Because baatariyaa le lafita ka kuwolu overshadow. Anduŋ ntolu te soŋ na wo la. Because ŋa a je le ko Gambia miŋ na Gambia le ti, anduŋ n te soŋ na moo le be finti naŋ banta ye naa ye Gambia kasaara moolu bulu, anduŋ ɲaa be kaŋ. Nte te wo ke la. Nte te wo siifaa entertain la. I will try my level best to ensure that tooɲaa ye loo. Woto Baabili be tooɲaa le kaŋ. Bii tooɲaa fele a loota, moolu fele ye tooɲaa je. Moolu fele bii ye tooɲaa je. Wala naŋ Baabili, ye Baabili tu jee. Jatoo muŋ be laariŋ, wallahi, niŋ i ko i ka advantage taa le because a be laariŋ ne. Niŋ a wulita i kaŋ, i kooraa de, i kooraa juloo si tambi Jaliba la kooraa juloo faŋo ti. I ko a koor, n ko, Allahu akbar, la ilaha illallah, subhanallah. Ee Ala, wala naŋ Gambia fo ŋa tuuboo se Maari Mansa Tallaa la. Fo ŋa n daajikoo faliŋ, Baabili ɲiŋ ne fo nuŋ sanji 22 kooma, ali ali daajikoo faliŋ, ali ali daajikoo faliŋ. Yaara faŋ nuŋ Baabili ka ɲiŋ ne fo. Bii loŋ Gambiyanolu daajikoo faŋo fintita ka tambi. Yo, Allahu akbar. Feŋ te naa maŋ ke haasidiyaa, konnantiyaa, jaahiliyaa, naafigiyaa, wo doroŋ. Waaye Baabili a be Gambiyanolu mone la baake le. I ye muŋ fo on the 13 rawaanoo dunta le, naam. Anduŋ Baabili la naa, Baabili la naa. La ilaha illallah. Allahu akbar. Alamaa Ala ye moolu deemaa. Alamaa wo luŋo fanaŋ sii la kayiroo kono. Wo fanaŋ be ke la taariki doo le ti Gambia kono jaŋ. N be a fo la ali ye ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ali la baadiŋ loŋ Jiba Kulu, ali si hakkoo baŋ n ŋa diyaamoo maŋ diyaa. Waati doo bi jee i ka diyaamu le bula moo la, without i maŋ a loŋ. Bari ali si a loŋ wo bee mu joŋyaa naasoo le ti. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Taa Sutukuŋ, taa Bureŋ, siloo te Jaasoŋ kaari la. The problem of this country is Adama Barrow. Nte Bora, nte le ŋa a fo. It's a shame. I ye miŋ fo niŋ a tara a fota, nte le ŋa a fo. Divide and rule, Barrow ye a stop. Nte le ŋa a fo. Today, Barrow is my servant. Barrow, we put you there. I ka ɲiŋ miŋ fo, Ala le ye Barrow ke jee, Ala le ye Barrow ke jee. Nte ŋa karta fayoo start biriŋ 2001. Bari nte nene maŋ taa kiwte ko Ala niŋ karta, Ala fanaŋ naata Ramata le puru ka kartoo fayi. Muŋ na n maŋ sii ko ali ŋa sii Yaya Jammeh, niŋ waatoo siita Ala be a fo la a la baagoo sika, ŋa finti State House. Ŋa sadaalu bondi le, ŋa Alkuraan karaŋ le ke, moolu borita diaspora ye i la naafuloolu bondi. I ye a loŋ ko, this is the second time ɲiŋ be ke la, fo news to jee a fota Star FM. Baba Lee le foloo fintita a diyaamuta ko, Mama Kandeh and all the Fulas, let them rally behind the Barrow, ye Barrow support. Mama Kandeh fintita single-handedly a ye statement o ɲiŋ reject. Ko, no one tribe can make somebody to become a president. Bii Barrow is the first citizen of this country. Ala ye hikima dii a la, a ye wisdom dii a la. Moolu be bankoo kaŋ ne, minnu si Barrow wuluundiŋ ti, minnu karanta Barrow ti. Muŋ na Ala maŋ i tambindi, a maŋ sababoo dii moolu la ŋa a sindi? Nte ŋa a miira Barrow le foloo ɲanta ka finti ko, Gambia bankoo warata nte ti le. Mandinka baŋ, Fula baŋ, Joola, Papeli, Manojo, Mankaɲi, Woyinka, bee kiliŋ. Coalition o, Hamat Bah mu Fuloolu le ti. Henry Gomez mu Manjakoolu le ti. Mai Fatty mu Mandinkoolu le ti. All the tribes bee le fintita, Joolaalu ye kartoo fayi Barrow ye. Muŋ na Barrow maŋ finti wo tumaa ko moolu ye finti fo a ka a fo ko 3000 people n suulata wo le la? Then Barrow has a motive for that 3000 people. Ali ŋa Barrow ɲininkaa, muŋ na Gambia niŋ a la waroo bee, you need only 3000 people from Fula section? Muŋ ne mu i la motive ti? Because Gambianoolu be miŋ na, ali ŋa a bula. Haa, mansa dooyaa niŋ mansa nenoo ka bankoo koleyandi le. Mansa mu hadamadiŋ le ti doroŋ, palaasoo le naa fata. Because of hadamadiŋ, Yàlla amul benn marchandise lu ëpp doomi Aadama. Bii, Barrow ye ɲiŋ miŋ ke teŋ bii, niŋ Lawyer Darboe le ye a ke, walla bii Halifa Sallah le ye a ke bii. Baa nendiroo miŋ niŋ nendiroo be ke la Gambia bii, a te ke la dulaa to. Haa, moo fans club be finti la ye i baa neŋ, youth movement be finti la ye i baa neŋ, Duusano be finti la ye i neŋ. A ye a fo ko haa, ali siifata n fansoo bula. Duusano a be a ke la. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye, baawo ŋa a je jaŋ ne a ka loo, a ka loo naa la statement o against president o la. A ka opposition o neŋ president la kuwo la. But president ye ɲiŋ miŋ fo teŋ, m bemba Adama, nte maŋ a moyi Alkuraanoo ko m bemba Adama mu Fuloo ti. M maŋ a moyi Alkuraanoo ko m bemba Adama mu Mandinkoo ti. M maŋ a moyi Alkuraanoo ko m bemba Adama bota Mauritanie, a bota Morocco le. M bemba Adama, ntelu, we are all the children of Adam. Fo a maŋ ke tooɲaa ti. Bari Barrow la ɲiŋ kumoo, Barrow ɲanta hakkiloo tu la kuu kiliŋ ne to, State House is not a political bureau. Nte be diyaamu kaŋ n niŋ Ala niŋ kiilaa le teema. Niŋ miŋ be miŋ safee la, i ye a safee. Niŋ miŋ be miŋ fo la, I have a right in this country, I have a say in this country. Barrow be daamiŋ bii, I need Barrow to help me, neither me to help Barrow. Ŋa n daŋ le ke, Gambia ye i daŋ le ke. N ka i niŋ i la family le joo, n ka i niŋ i la dookuulaalu le joo, ite you are sitting on the resources of the state. Thank you very much, my brother. So Barrow ye miŋ ke teŋ, a ka civil war le naati naŋ. Really, man. Aduŋ, party ɲiŋ tribal issue ka moo divide and rule. Barrow be divide and rule la bankoo kaŋ ne. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Niŋ a ye a tara ko i ye miŋ fo a keta le. A keta le. N ka naa le, i ye a loŋ nte moo siifaa miŋ ti Sali, ali n bula ŋa diyaamu. Ali n bula, I express my feeling. He is my president. Hani exam o dii n na. No, allow me to come. No, no, because Mumu, Sali, lamoyi ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Ku nekk yoo kenn yaay tëdd sa bàmmeel. Du ma ñëw fi ma raay wax, ŋa tuloo taa, ŋa a muu Barrow la, n ka Barrow yooti le, n baŋ far, moolu be Barrow bala bii, itelu la ma, no, i lamoyi doroŋ. No, no, hani n ka tu doroŋ, n ka kumoo fo. Niŋ i be tooɲaa fo la moo ye, lu may wax nii dama ko bugga. Waaw, te óolu naa la sax, te li nga wax lu ma neex la. Barrow dafa war a nekk royukaay. Barrow ɲanta ke la example ti ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Divide and rule, tribalism, wo le ye Yaya Jammeh la mansayaa tiɲaa. Jawara ye Gambia mara jaŋ ne, a maŋ tribalism ke. Macky Sall be Senegal le, bari a buka a fo Fuloolu ye naa, a wuluuta Fuuta le, Matam. Abdou Diouf bota Louga le, a maŋ a fo. Abdoulaye Wade layiɓoo loŋ, bari a maŋ a fo. Muŋ ne la, Senghor mu Seereeroo le ti, a bota Joal le, a maŋ a fo. Aduŋ wo le hikima soto. You go to America, Obama faŋo buka a fo, I want to meet the black communities. Bari muŋ ne naata a te wo fo la? Because Fuloolu ye miŋ ke i ye wo le ke, because ŋa Fuloolu niŋ foroyaa le loŋ. Ŋa Fuloolu niŋ tooɲaa fo le loŋ. Bari President Barrow niŋ a la moolu be concentrate kaŋ banku diŋolu kaŋ ɲaameŋ, aniŋ i lafita ɲiŋ bankoo samba la ɲaameŋ. Barrow ye a loŋ ko life after presidency will come. A daa te tu la ɲiŋ dulaa to fo janniŋ duniyaa be kiti la, fo janniŋ Ala tetewo. Moolu be kuu kiliŋ ne understand la. Gambianoolu, ali ŋa ɲoo bula ŋa tooɲaa fo mansakewo ye. Billahi wallahi tallahi, moo wo moo be ɲaa la ɲiŋ kodoo kaŋ, i ye tooɲaa fo, because president be ɲiŋ miŋ na, niŋ a ye problemoo create jaŋ, nobody will after money. Niŋ problemoo be bankoo kaŋ. Bari bii, Halifa Sallah, sanji joli a be politikoo kono? Bari a nene maŋ ɲiŋ fo. Lawyer Darboe nene maŋ ɲiŋ fo. Mama Kandeh miŋ mu Fula diŋ ti, a nene maŋ ɲiŋ fo. Bari Baba Lee le foloo ɲiŋ ke, niŋ a ye a tara i ye miŋ fo bii a keta, aduŋ ɲiŋ breaking news ɲolu miŋ ka ke teŋ, a buka bayi. State House, Barrow ɲe le stop ka moolu naati State House, a ye kuŋo bo State House la. Different communities. Sarakulee community le foloo taata Barrow meet jaŋ. I ye miŋ bee fo Sarakuloolu la kumoo to, ŋa wo moyi le. Ntelu maŋ suula wo la. State House maŋ ke wo dulaa siifaa ti. President ye fata ka individual invite from different sections of this country. But Africa, especially Gambia, la moo nekk suñ problem. Suñ major, major, major problem moo nekk mënuñoo differentiate suñ liggéey ak suñ environment. No. Understand? You know why lu may ñëw so, man parewuma si wax de. Ñaaja bii Barrow be bataariŋ bankoo kaŋ, Barrow concentrated too much on politics rather than agenda. Barrow concentrate too much on politics rather than development. Billahi, wallahi, tallahi. Barrow hani a taata for 5 years, Barrow established his party. The way Barrow be operate kaŋ, Barrow be fail la le. Because mun ne keta, Barrow nte maŋ a je a ye miŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Barrow Fula, is that development? 3,000 Fulas. Is that development? You need number of people. Is that development? I don't know how true it is, but 3,000. Hey, lama fe Jawara mu ne, Jawara mu ne, ndem si Yàlla Jawara mu ne, Gambian si dende yàkkamti. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Baadiŋolu, baadiŋ Gambiyankoolu, APRC diŋolu, bankoo diŋ kendoolu, ŋa ali kontoŋ, aniŋ Gambiya diŋ seneŋolu, minnu ye a loŋ ko i lafita bankoo la ɲaato taa la, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, ŋa ali kontoŋ. Ali niŋ ali baadimmaa le mu, Jammeh Jilanko Jato. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, alhamdulillahi Rabbil Alamin, alhamdulillahi Rabbil Alamin. Baadiŋolu, tentutoo koolaa, a fele muruta naŋ kotenke n niŋ ali kacaa. Jammeh Jilanko Jato le mu. Janniŋ m be duŋ na kacaa kono, m be ɲiŋ yitandi la ali la ko ŋa n faŋo seyi Allahu subhanahu wa taala la, miŋ daalita joŋolu bee la, a ɲanta joŋo bee niyo taa la ka duniyaa kee taa. Baadiŋolu, baadiŋ Gambiyankoolu, APRC diŋolu, bankoo diŋ kendoolu, ŋa ali kontoŋ kotenke. Foloo foloo, His Excellency the President, Sheikh Professor Alhaji Dr. Yahya AJJ Jammeh, Babili Mansa, the Right Honorable Fabakary Tombong Jato Jatta, Usman Rambo Jato Jatta, Honorable Bori LS Colley, niŋ ko m be moo bee kumandi la, audio be jamfa la le, ka executive bee kontoŋ. His Excellency Sheikh Professor Alhaji Dr. Yahya AJJ Jammeh, ŋa i tentu, ŋa i jayi, ŋa i kontoŋ, ka a fo i ye ko tafadal, ka a fo i ye ko bisimilla Gambia bankoo kaŋ kotenke. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, alhamdulillahi Rabbil Alamin, alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ɲooɲooroo meeta, bari Allah subhanahu wa taala naata muŋ ne ke, komi ntolu meeta a fo la le ɲaamiŋ, ŋa a tara alifaa kendoolu la ɲaamiŋ, wolu fanaŋ ye a muta kiilaa ɲiimaa la, alayhi salatu wassalam la hadiisoolu to ɲaamiŋ, i ko niŋ faniyaa niŋ tooɲaa loota doroŋ, i ko tooɲaa tiyo kana sila, i kana dewu. Faniyaa mooloolu ka diyaa doroŋ, bari Allah subhanahu wa taala kana, a ka muŋ ne ke, ate le daalita tooɲaa la, a ka muŋ ne ke, a ka faniyaa buruka, tooɲaa sawoo ye loo. Baadiŋolu, baadiŋ Gambiyankoolu, APRC diŋolu, bankoo diŋ kendoolu, ŋa ali bee tentu ka ali jayi. Jammeh Jilankoo jatoo le mu. Janniŋ m be duŋ na kacaa kono koteke, ka a yitandi ali la ko, baadiŋolu, kunuŋ ko le moo kanuntee jamaa baalu ye n kumandi juloo to jaŋ. Moo jamaalu ka n kumandi juloo to i niŋ Kumboo. Moolu ye n kumandi juloo to i niŋ Kumboo. Moo jamaalu, kanuntee moolu. I ko muŋ ne keta? I ko itolu ye a moyi moo le la, a kibaaroo janjanta WhatsAppolu to, a janjanta Facebookolu to. I ko i ye a moyi, i ko Jammeh Jilankoo jatoo, wo le niŋ motoo ye accidentoo ke Bwiam saatee kono. Bari Jilankoo naata baŋ wo le kono, itolu la fooroo to. Ɲiŋ kumoo janjanta, a ye a saabu moo jamaa le telefonoo sika ye n kumandi juloo to, niŋ n diyaamuta, n ka wolu tara Kumboo saŋarariŋ baa la, aniŋ Numfee saŋarariŋ baa. A maŋ naa kaaɲaŋ wo la faŋ, musoo doo wuluuta a be jiiba buŋo kono. A maŋ naa kaaɲaŋ wo la, wo maŋ funti faŋ, a ye telefonoo sika ka n kumandi. A fanaŋ mu kanunteelu ti. N be duwaa la deenaanoo ye, Alamaa siimaa la, Alamaa a ye kiilaa ɲiimaa alayhi salatu wassalam la siloo taa, a ye miŋ tu jaŋ. Baadiŋolu, n be a fo la le ko, duniyaa de, moo wo moo niŋ ŋaniyoo le mu, moo ye miŋ ŋaniya i ɲoŋo ye, i si i laa wo ɲoŋo ma. Bayiri kiilaa ɲiimaa alayhi salatu wassalam ye yaamaroo ke misilimoolu la ko, ŋaniyoo miŋ jetendeŋ, ate si yelema, yelema noo le. I ye kuu kendoo ŋaniya i ɲoŋo ye, Allahu subhanahu wa taala be joo la wo la. Niŋ i ye kuu jawoo ŋaniya i ɲoŋo ye, i ko ɲoŋ siifaa le tara jee. Woto kuu ke moo la miŋ ye a loŋ ko, i si i laa noo ko, ɲiŋ ɲoŋo doo si seyi n kaŋ noo, a ye muru naŋ n kaŋ. Baadiŋolu, n be naa duŋ na kacaa doo fanaŋ kono, a bulu doo, Usman Rambo Jatta, the first deputy of APRC. Moo doolu bi jee, ali ka ka audio bondi wolu kamma, ali ye i jaabi. You are making them important. Bari ŋa a moyi i la kumoo kono, kabiriŋ i ko a ye i maa le fo miŋ taata fo siiɲaa luulu. Ŋa a loŋ ko wo fanaŋ kummaayaata puru i ye i joo, bari janniŋ i be i joo la, ŋa a miira ntolu minnu be jaŋ maafaŋo la, ali a fayi naŋ ntolu kaŋ, ntolu la ye talaa foloo. Ali ko ɲiŋ ne mu jumaa ti, ɲiŋ ne mu the so-called imam ti, miŋ be Tubaabuduu bankoo kaŋ, i ko a ye Lamin Anta. Jee, Lamin Anta, i ko, ite ko President Jammeh mu kaafiroo le ti de. Ite la fooroo to de, Lamin Anta. Allahu akbar. Gambia. Moo doolu bi jee, billahi wallahi, nte maŋ a loŋ wolu mu siifaa ɲaadii le ti de. Lamin Anta, ŋa a miira atolu le mansakundaa samba naŋ jaŋ miŋ ko, kee niŋ kee ye futuu. Kee kanaŋo ye biti, kee kanaŋo ye biti, kee kanaŋo kaŋ. Lamin Anta, i ka mansakundaa miŋ support, wolu le ko musu niŋ musu ɲanta futuu la le. Lamin Anta, ali ye kartee fayi mansakundaa miŋ ye, wo le ko secularism ɲanta soto la Gambia jaŋ ne. Lamin Anta, Adama Barrow jawuyaata ɲaa wo ɲaa, atolu le ye a sii Gambiyankoolu ma. Feŋ wo feŋ mu ɲininkaa taa ti saama, atolu bee be ɲininkaa la wolu le kono. Jee, Lamin Anta, i maŋ sila, i maŋ dewu faŋ, i maŋ kiilaa ɲiimaa alayhi salatu wassalam la horomoo kaŋ, i maŋ wo juubee de, ko i mu imaamoo le ti. Because duniyaa imaamoolu bee ka kiilaa ɲiimaa alayhi salatu wassalam, a ye miŋ ke ali be wo le la, niŋ a tara ko i be a ke kuu kaŋ. Kiilaa ɲiimaa loota mimbaroo kaŋ ne, ŋa a miira wo le be keriŋ fo bii. I maŋ sila Ala la, i maŋ maloo Ala la, i maŋ i miira misilimeyaa be kuliyaariŋ ɲaamiŋ, fo ite ko i ka kumakaŋo le fayi, ka taa moo kaŋ miŋ ye diinoo faasaa Gambia, a ye moolu karandi Gambia, a ye doolu sponsor fo Alkuraanoo haafijiyaa. Jee, selfish interest kaŋ, aniŋ siifataŋ fansoo kaŋ, ali ye wo kele ka a bondi jaŋ, ali ko wo nte feŋ ti, bii ali be faniyaa siifaa bee fo kaŋ, ali moo jelu le buu kurutoo kono jaŋ ka wo maarii too tiɲaa, ali be hani bo bii, ali be buu kaŋ ali la kurutoolu kono. Puru ka a too tiɲaa, Ala ko hani. Because ali ye miŋ bee fo ma, hani tooɲaa kiliŋ ti jee, ali bee buu ali la kurutoolu kono. Hani tooɲaa kiliŋ ti jee. Haa, a boyita moo le kaŋ jana, a dunta jana, a finta jana, ali ye wuluu. I ye a loŋ atolu, ali ye a miira ko, ali be nooriŋ ɲaameŋ, ali noota ɲaameŋ, moolu be wo le ɲaama. Ali wuluuta ɲaameŋ, ali ye a miira moolu be wo le ɲaama. Moolu wuluuta le wuluu ɲaarimaŋ kiriŋ, moolu seneyaata ɲoo ti le. Ali te President Jammeh nondi noo la. Allahu subhanahu wa taala faŋo le ye a seneyandi. Ali ye miŋ laa a kaŋ, niŋ ali ye a laa nuŋ Afrika mansakee doo kaŋ, a te kunna a to. I ye miŋ ɲoŋo laa a kaŋ, i ye wo le laa Gaddafi to, anduŋ duniyaa bee ka meŋ te ko Gaddafi semboo be a la, Gaddafi le. Bari hani fo bii, President Jammeh be a niyo la de, anduŋ bii le a be kayiroo kono ka tambi kunuŋ na. Laamini Anta, i maŋ sila Ala la. Gambia be buloo miŋ to bii, ite ɲanta diyaamu la le faŋ ka a fo ko, haa, ŋa moo keleŋ, ŋa a bondi jaŋ, wo ye diinoo faasaa le, yaara ali ŋa a murundi naŋ. I maŋ sila Ala la, i maŋ malu Rasul la, i maŋ malu misilimeyaa la, i maŋ i ɲaatiliŋ misilimoolu faŋolu la, i maŋ wolu horomoo faŋ kaŋ juubee, i keebaa baa kataŋo i kana diyaamu. Bari janniŋ m be n na kumoo sorondi la kuwo to, wo le ɲiŋ ti ko, m be diyaamu la moo bee, cause ŋa a moyi ko i bota Bakau le, Laamini Anta diŋolu, m be diyaamu la, ali telefonoo sika, ali ye ali faamaa call, niŋ a maŋ lafi moo ye bula a la, a ye a daa soroŋ, a ye a daa bondi politikoo to. Alimaameyaa niŋ politikoo ye ɲoo soto mintoo le, niŋ a tara ko politikoo konoo fanuta fo a lafita diinoo nondi la, waatoo le moolu ɲanta diyaamu la, minnu be ko imaamoolu. Bari niŋ a tara ko ɲiŋ yamali yamali kenseŋo le mu, imaam wo imaam be siiriŋ daameŋ, i ye i deyi tek. Bari nte buka doolu blame. Sotoɲaa le mu aniŋ naaɲaa, aniŋ i be siiriŋ ɲaamiŋ. Sotoɲaa le mu, naaɲaa aniŋ i be siiriŋ ɲaamiŋ. N te i blame la. Bari niŋ Ala sonta, ite niŋ nte, moo te a fo la ko bootoo kuliyaata le, ŋa sii doroŋ. A maŋ jamfa koteke, niŋ Ala sonta. Wo siita le fo ka pare, niŋ Ala sonta. Niŋ wo bota jee, baadiŋolu, ŋa a fo ali ye n na audio doo kono a maŋ mee. Luŋo miŋ na m be diyaamu kaŋ secularism kuwo la, i ye miŋ samba naŋ Gambia. N ko ali ye ko, Gambia diŋo feŋ wo feŋ seneyaata, anduŋ i laata ko ite lafita Gambia la i jusukuŋo teema tac. Moo bee ye feere ke ɲiŋ mansakundaa miŋ be siiriŋ. Feŋ wo feŋ be coalitionoo kono, miŋ ye mansakundaa miŋ be siiriŋ teŋ, Adama Barrow la mansakundaa, feŋ wo feŋ be coalitionoo kono, Gambiyankoolu bee ɲanta i koo dii la ɲiŋ patiyolu la le. Ɲaadi? Bii, i ye miŋ dundi Gambia, i ye miŋ samba naŋ Gambia, i ko miŋ ye ko bisimillaahi Gambia. Gambiyankoolu maŋ wo le loŋ. Gambiyankoolu maŋ dali a la. Gambiyankoolu ko itolu dalita miŋ na wo le ye tara kayiroo kono, moo wo moo wulita doroŋ i ye a je ko kabiriŋ i wulita somandaa, i ɲaatilinta kayiroo le foloo la, i tuloo ye kayiroo le foloo moyi. Bari bii, UDP-nkoolu loota jaŋ ne, i wasuta, i ko itolu le coalitionoo ɲiŋ, itolu le mu a sababoo ti puru a ye naa, fo itolu mansa bota itolu le kono. Bari bii, itolu le ye ɲiŋ bankoo fitinandi, itolu le ye a tinna moo bee silata ɲiŋ bankoo la, itolu le ye ɲoo baa neŋo sii Gambia. Itolu le ka duŋ moolu la korodaalu kono ka liibaalu neŋ, ka moolu namalaŋ seetoolu la jaŋ. UDP-nkoolu le ye wolu ke jaŋ. Hani fo bii, ali ye a miira ko Gambiyankoolu ɲanta laa la le ka bankoo sika koteke ka a dii pati doo la, miŋ be coalitionoo kono, miŋ naata 2016. Senegaleelu fele, i loota, i be siiriŋ i la televisionoo to, i ka jele Gambiyankoolu la. Ɲiŋ maŋ ali malu faŋ. Bari niŋ a tara ko fanaŋ ali mu malulaalu ti. Moolu ka miŋ fo ali ye nuŋ, President Jammeh ka miŋ balaŋ nuŋ, a ye jutunneyaa ke le, a ye a bondi ali kaŋ, ali ye a murundi ali faŋ kaŋ. President Jammeh ye jutunneyaa miŋ ke le, a ye a bondi Gambia kaŋ, ali faŋolu ye wolu le murundi naŋ. Bari niŋ Ala sonta, wallahi ɲiŋ jutunneyaa be bo la ali kuŋolu le kaŋ. Niŋ ali mu malulaalu ti faŋ, Senegaleelu la ɲiŋ débat juubee miŋ ke la tele to, fo gis-gis loŋ baŋ? Fo gis-gis too loŋ baŋ, fo gis-gis loŋ baŋ, m maŋ a loŋ. I ka sii tele to, i ko i ka jele Gambiyankoolu le la, aniŋ Gambia be ɲaamiŋ. Jumaalu le ye a saabu? Coalitionoo moolu le ye a samba naŋ. President Jammeh be jaŋ waatoo miŋ na, Senegaleelu maŋ, i buka a ɲaa le faŋo soto ka sii i ko i ka diyaamu le, i ye débat ke tele to, fo i ka jele Gambia la. A ɲaa maŋ soto. A ye Yabaate siifaa bee bayi jaŋ. Bari nte te i blame la. Because Senegal, nte buka Senegaleelu blame. Ala ye kuuraŋ doo laa Senegal kaŋ, kuuraŋ dantaŋ fele, Ala ye a laa Senegal kaŋ. N be ɲiŋ kumoo, n kana miŋ fo teŋ, moo wo moo ye a loŋ ko i baadiŋo be Senegal, niŋ Kuyate ye a muta i faŋo fee, moo wo moo ye n call, i ko i ka n criticize ɲiŋ kumoo la, billahi n si i baa neŋ kabiriŋ somandaa fo a ɲoŋ soomoo somandaa, billahi wallahi tallahi. Because nte siila ŋa Senegalelu juubee, i ko i ka i buloo kuu Gambia la. Next minute, Gambia ye muru kooma, i ko i ka jele wo le la. Adama Barrow fele, a maŋ wolu la bankoo murundi kaŋ kooma. Moolu ko i te wo fo la, i be bo la kaŋ i la self interest nooma, i be i la posoo le fee. Ali ye a je le Senegalelu lafita miŋ na, i ye sii, i ye Gambia loot, i ye Gambia suuɲaa, i ye a suusuu, i ye a suusuu, fo a ye baŋ fereŋ, i ye sii telelu to, i ka a saata saayiŋ i ka jele. Bari Allah subhanahu wa ta'ala, ate le mu mansa ti miŋ ye a loŋ ko niŋ a be a la kuwolu ke kaŋ, moo buka a fo a ye a kuntu teŋ, a daŋ teŋ, a lafaa teŋ. Foloo, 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 Senegal kara doolu bi jee, domori siifaa kiliŋ ne bi jee. Anduŋ ntolu bee ŋa a loŋ ne ko kontoŋo le ka ke siimaŋo aniŋ daasaamoo. Ɲiŋ ne mu kuu ti miŋ komonta Afrika, bari Senegal, kiliŋ ne ka domo, kiliŋ ne ka ke jee. Bari, i ye Allah subhanahu wa ta'ala je le, mansa le mu miŋ ye a loŋ ko a feeyaata baake. A ye saasaa dantaŋ sika, a ye a laa Senegal kaŋ. Foloo, foloo, high blood le be moo bee faa kaŋ jee. I ko a ye ɲaadii? Tension. Tension loŋ de, because niŋ a be i junku kaŋ, i buka a kalamuta, ate ka finti kaŋ waatoo miŋ, niŋ a ko i ye tension, pim, a dii la alkiyama. Fulanjaŋo, keelu bee la kurutoo maŋ beteyaa jee, because i ka a bee ke jimboo domoolu ti. Nte miŋ faŋo be siiriŋ jaŋ, jelu le ka nte kumandi naŋ from Senegal? Bari ŋa n foɲaa la le, ka a dii i la. Nte niŋ UDP n ka buka kuu ke saayiŋ, n niŋ Senegal i buka kuu ke. Because ɲinnu le mu moolu ti minnu ye a loŋ ko i ye baŋ ɲiŋ bankoo la kayiroo la. Wolu lelu bi naa sii la bii ko i ka jele Gambia le la. Gambiyankoolu be siiriŋ, i ye i ɲaa tiliŋ, i ye i daa bee bo ɲiŋ moolu la kuwolu to. Kurutoo mu jelu le la problemoo ti? Ite la kurutoo beteyaa noo la ɲaadii de? Moolu ka jimboo le taa, i ye niisoo puka. Moolu ka jimboo le taa, niŋ i maŋ lafi i la niisoo ye sele, paanoo fandi tepu jiyo la, i ye jimboo dii luulu taa, i ye a teyi a kono, i ye a londi, i ye niisoo siti. Kabiriŋ samandaa fo wulaaroo, niŋ a sulata jiyo la, a be sitiriŋ, niŋ i ye wo jiyo sama naŋ, i ye a londi a koto, niŋ a ye a miŋ, a banta. A buka sele koteke. I la tuuraa fele a be meŋ na doroŋ, a ka dadaa wo le to. Ɲiŋ Ajaa, Mami, Safi jana, a dunta jana, fenketa jana, Mariama, a dunta jana, Aysatu, Ayjatu, ay Mami, ay fenke jana. A bee dunta ɲaamoo kono. Ɲiŋ bee bota Senegal le. Ntolu bee ŋa a je le last time i la jimboo doo be jee, moo ka a taa a be penturoo la. Ɲiŋ bee mu ka keelu semboo talaa. Ɲiŋ ne ye a saabu bii niŋ i futata kee kanaŋolu la bundaa to, i ka niijii kaŋo moyi le, i ka a fo le ko niŋ i ye niisoo kaŋ na teyi. A bee a maŋ fo Senegal kooma. I la wo kuraŋ kiliŋo i be wo le ɲori kaŋ naŋ a ye duŋ naŋ Gambia kono. Niŋ jimboo domoo siyaata, wallahi, wallahi fo boriŋ boriŋo si siyaa. Niŋ jimboo domoo siyaata, wallahi fo boriŋ boriŋo ye siyaa. Bari ŋa feere ke n faŋ na, Gambiyankoolu, ali ŋa jutunneyaa bondi n faŋ kaŋ. Senegalelu lafita miŋ na, ali i juubee de. I be siiriŋ la tele to, i be jele la. Gambia teŋ, Gambia teŋ, Gambia teŋ, Gambia teŋ. Ɲiŋ doroŋ mu kuu kutoolu ti. President Jammeh taariŋ koolaa la ɲiŋ be ke la. Woto saayiŋ minnu ka loo i ka a fo ko President Jammeh mu diŋ kuruŋolu ti. Atolu be Gambia, Senegalelu ka ɲiŋ fo Gambiyankoolu ma. Ate be jaŋ waatoo miŋ na, Senegalelu buka ɲiŋ fo Gambiyankoolu ma. I te haɲi la faŋ, moo maŋ buwo domo faŋ, kabiriŋ Macky Sall fo moo labaŋo. Hani i ye buu posamburoo londi i koto, a si a fo i ye ko kono faa le be n fee. Moo ɲaama maa faŋ ye Gambia criticize, President Jammeh bi jaŋ, i maŋ i buu i la kurutoo kono. Bii wo ye a koo dii, i ka Gambia criticize. Saayiŋ minnu ka President Jammeh mu diŋ kuruŋo, atolu niŋ President Jammeh, jumaa le mu diŋ kuruŋo ti? I ye a loŋ waatoo doolu bi jee, ali ka lafi ka moolu niyo kuyandi. Tayimoo doolu bi jee, ali ka lafi ka moolu niyo kuyandi. Ɲiŋ ne ye a tinna niŋ moolu kamfaata ali kamma, i ka kuma fo ali ma miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ fo la ali ye. Niŋ wo bota jee, ŋa kee kendoo moyi, Bakso Jeyte, i ko Karamo Silla ko APRC nkoolu pareeta fitinoo le boyi la. Karamo, i ye a loŋ n be kuma kiliŋ fo le. Duniyaa, niŋ i ye a loŋ ko i la alifaalu be baluwo to fo bii jamaanoo, niŋ i ye a loŋ ko i la alifaalu be baluwo to, i duŋ i malumoo siyaata, walla i horomamoo siyaata, ka kakali kuma kuu la miŋ ye a loŋ ko a si jutunneyaa ɲaadaalu tiliŋ i la. N meeta malibaloo je la duniyaa, bari ɲoŋ malibaloo maŋ wuluu foloo, i te karamoo sili la. N meeta tooleelu je la duniyaa, bari ɲoŋ saa maŋ wuluu foloo, i te karamoo sili la. N meeta tribalistolu niŋ haasidoolu je la, Bakso ye ɲiŋ fo le. A ko i mu kaasidoo le faŋo ti. Bari i ɲoŋ saa butoo. Bari billahi wallahi tallahi nallahi, billahi wallahi tallahi nallahi, billahi wallahi tallahi nallahi. APRC la ɲiŋ kuwo, niŋ miŋ ye a miira ko i be diiloo le set kaŋ jee, we are warning each and every Gambian. Niŋ miŋ maŋ laa a try, because different, different, different moolu, minnu ye a loŋ ko ali maŋ i expect, ali be moolu je la differently wo luŋo. Because miŋ bi jee, ntolu be finti la finti ɲaa le kamma, a maŋ ke n ka taa Adama Barrow nooma wo la hani. Bari n be finti la naŋ finti ɲaa le kamma miŋ ye a loŋ ko moo wo moo dunta ntolu kono, i ko i be kuu ke la, i maŋ ɲaŋ ka miŋ ke, n be selidiŋo kuntulaalu kende ke, n te moo tu la jee. APRC bee, moo wo moo ka naa, n meeta ka finti ɲaamiŋ. N meeta ka finti naŋ ɲaamiŋ, kabiriŋ saŋo miŋ na Busumbalaŋkoolu ye n attack, ŋa i warn. Moolu fintita naŋ ɲaamiŋ kulloo kono, i maŋ a kalamuta, wo finti ɲaa miŋ ka naa garaawta wo ti fo ali finti naŋ. Hani nendiri kalimoo, niŋ ali ye a moyi miŋ na faŋ, hani ali ye a suutee, ali a lipa fo a ye dee tek, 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 tek. A baadiŋolu ye a sika, i taa a joloŋ dinkoo kono. Kuluubaliyaa niŋ ɲiŋ yabaateelu bee ɲanta baŋ na Gambia le. Ɲiŋ wuldiyaa miŋ bee be keriŋ, fo ali maŋ a je, ali lafita ɲiŋ ne ye continuer Gambia? Moolu la moo kendoo be siiriŋ, miŋ ye a loŋ ko a ye moolu diinoo faasaa Gambia. Moolu wulita ka a fo ko saayiŋ wo ɲanta naa la le, naa waatoo siita. Horomoo niŋ buuɲaa niŋ seneyaa siloo kaŋ. Atolu ko wo maŋ ɲaŋ ka ke. Atolu la ɲiŋ selidiŋyaa, ɲiŋ ne diyaata atolu ye, Gambia ye tara ɲiŋ buloo kono. Atolu lafita ɲiŋ ne la. Be pare atolu ka loo, ali ka wasu ko atolu mu bankoo diŋ seneŋo. Bankoo diŋ seneŋ jumaa? Jaahili diŋolu, ali ka a fo bankoo diŋ seneŋo. Atolu lafita ɲiŋ bankoo la, niŋ atolu lafita ɲiŋ bankoo la, atolu ɲanta ɲiŋ bankoo expect la teŋ. A be taa kaŋ ɲaameŋ, a ɲanta taa la wo le ɲaama. Ali ye Gambia sika, ali ye a dundi jutunneyaa buloo kono. Ali ye a ɲaa tilindi moo bee la, ali ye jutunneyaa tiliŋ moo bee kaŋ. Bari billahi wallahi tallahi nallahi, n be moo bee warn la, billahi wallahi tallahi nallahi. APRC diŋolu, nte faŋo le be inspectionoo ke la wo luŋ. Moo wo moo naata, i musumaa naata, i dunta moolu kono. Billahi wallahi, i ye moo meŋ je, ali haftanoolu duŋ, because niŋ ali ye ali la dendi ka doolu duŋ tuma doo, ali haftanoolu duŋ, miŋ be a koto, Allahu alam. I fintita jaŋ ne i ye i la demonstrationoo ke, moo maŋ ali disturb. Ali ye ali la permitoo ɲini jaŋ ne, ali taata ali la demonstrationoo, moo maŋ ali disturb. Anduŋ atolu le ye wo agenda support de. Je, ntolu ŋa finti, ntolu bee be dendiŋ banku miŋ na, ntolu fanaŋ ŋa finti, n ko ntolu la right mu ɲiŋ ne ti, n ka taa wo le ke. Ali la ɲiŋ daa kumuriŋolu, daa sunkandiŋolu ka diyaamu, ali ka muŋ ne diyaamu? Niŋ miŋ maŋ i dete, niŋ miŋ maŋ i dete, niŋ miŋ maŋ i noto. Wallahi lazim, m be miŋ taa la ŋa ite noto, a bi jee le. I kana i dete doroŋ, Ala maa ŋa i kumakaŋo moyi naŋ koteke. Atolu buka malu. Atolu buka malu. Niŋ atolu mu malulaa ti, atolu ɲanta diyaamu la le. Ɲiŋ bankoo be ɲaamiŋ, niŋ atolu mu malulaalu ti, atolu ɲanta kuma la le baŋ? Moo miŋ ye a loŋ ko i ye maloo faŋo soto in general. Atolu le wuurita jaŋ, ali bulata Adama Barrow nooma. Ali ye tribalism, ali ye Joolaalu baa neŋ jaŋ. Niŋ moolu diyaamuta, i ko moolu maŋ ɲaŋ ka woto fo, ŋa ɲina jee la. M be ɲina la woto ɲaadi le? A ka muta niŋ i ye moo miŋ samba, i ye a duŋ mansa buloo kono. Ite le ka ɲina, ite miŋ ye a samba, bari i ye ate miŋ samba, ate nene buka ɲina wo la. Anduŋ niŋ baadiŋyaa bambanta ɲaa wo ɲaa, i ye i la moo duŋ mansa bulu luŋo miŋ na, kabiriŋ wo luŋo le baadiŋyaa lanfuta. Hani a tara ko ite ye a je le ko i niŋ a muruta le, a ɲinata le, a maŋ ɲina de. A maŋ ɲina. Wo le ye a tinna nte niŋ mennu be siiriŋ jaŋ. Ŋa a miira UDP nkoolu, atolu le ko nuŋ bankoo ye democracy, democracy. Atolu le ye a fo nuŋ de. Adama Barrow sii kutoo, nte miŋ faŋo ka diyaamu ali ye. N fintita ŋa a criticize. N kumaasita ka ali criticize. Ali la malibaloolu minnu be Tubaabuduu, miŋ buka feŋ ke, a tondiŋ, wo kiyaŋ jaalinkoo, Ablaye Ceesay. Hala kiriŋo ŋa a moyi le a be diyaamu kaŋ ɲiŋ luŋolu kono. N meeta a mamandi la, a maŋ jaabi de. Ablaye Ceesay kiyaŋ jaali, ate le nene nataaloo sika ka a joloŋ ali la forumolu kono. Je, atolu, i ye a loŋ atolu, ali kuwo faŋ foloo daa, moo bee ye a loŋ wolu to ko ali mu wuloolu le ti. A ye n na nataaloolu sika a be a fayi la forumolu kono. Anduŋ atolu le ko democracy. Democracy le naata ɲiŋ fee ko freedom of expression bi jee le. Criticism be a kono le. Niŋ miŋ maŋ lafi moo ye i criticize, i be bo la mansakundaa le kono. Diŋ wo diŋ maŋ lafi moo ye kuu jawoo fo i faamaa ma, a faŋ ye bo mansakundaa kono. Diŋ-wo-diŋ maŋ lafi moo ye kuma fo i ma. A faŋ ye bo politikoo kono. Wo le ye a tinna niŋ M.A. Bah, M.A. Bah nene n call, a ko a ka nte le threaten. Bari a maŋ a keeɲaa le loŋ. Because niŋ a ye jiilankoo loŋ, a te n try la. Siiɲaa kiliŋ ne a ye buloo dii n na. Naafa wuleŋo be a kuŋo to, naafa wuleŋo be n kuŋo to. Ŋa ɲoo ɲaa kono juubee, a ye buloo dii n na. Bari a maŋ a loŋ miŋ be keeriŋ. A ko nte kana too fo audio kono, niŋ a maŋ lafi wo la a ye finti politikoo kono. Niŋ a maŋ lafi wo la a ye a daa bo Gambia la kuwo to. Bari niŋ a tara a ka a daa ke APRC niŋ Gambia la kuwolu to, m be diyaamu la le. We are Gambians like him. So we don't care. A la soojariyaa bi taa wo tiliŋ na doolu la, ntolu ŋa a loŋ ne muŋ ne ye moo ke soojaroo ti. Niŋ i ye a je Gambia soojaroolu kunuŋ i haaɲita, bii i be tenkundiŋ tek, ntolu ŋa a loŋ ne, a be sorondiŋ ne. Dendikoo loŋ, miŋ ye a loŋ ko a be dundiŋ ali la, bayi kiliŋ nomo, i ye wo le wura ali la i ye a landi. Kulloo le bi jee, cosaanoo le bi jee, hakkilimaa le ka a loŋ, toolee buka a loŋ. Dofudiŋo buka a loŋ, niŋ i ye a je ali bankoo faŋo, ali niŋ a be finjaŋ finjaŋ na, ali niŋ a maŋ taa noo. Dofudimmaalu ye a ɲuŋ ne, i maŋ a loŋ i niŋ a be taa ɲaamiŋ, fo ali si a jindi. Anduŋ a be ke kaŋ ɲaamiŋ, saayiŋ kaleeroo faji kaŋ ne, niŋ a meeta, niŋ ali maŋ a jindi, ali kuŋo le be tee la. N ko ali kuŋo le be faji kaŋ. Moo bee kuŋo be kandiriŋ, muŋ ne be keeriŋ saayiŋ, ka i la dimbaayaa fintindi, wo le be keeriŋ. Because miŋ taa mu sinkiroo ti, wo le murundi waatoo siita, anduŋ a be tabiroo ke la, a la dinkendoolu ye a domo. Niŋ wo bota jee, ɲiŋ waatoolu kono, n dunta forum kutoo doo le kono, n be deeriŋ tek, tek, tek. Kendiŋ doo ko Bayitullahi la audiolu, tribalism, a ka tula maa la wolu le la, aniŋ ka bula wandi siyo la ka wolu neŋ. N be deeriŋ de. Bari n lafita ka, niŋ i ye a je n be deeriŋ fanaŋ, n ka moolu le korosi, fo moolu be a ke la debate le ti forumoo kono, bari kabiriŋ a ye a fo jaabiri laa maŋ soto a la le. Ŋa n deyi fanaŋ ka a juubee fo a be a fulanjaŋ na le, a maŋ naa fulanjaŋ. Bari n be kuma kiliŋ fo le, n baadiŋ. I be tubaabuduu le. I si i hakiloo tu baake. I ye a loŋ waatoo miŋ na i be a ke la, ali la moolu be a ke la wandi siyolu la. Bee le be deeriŋ tek. Kabiriŋ julu joo waatoo siita, ali ko it's enough. A kaaɲanta le. Saayiŋ wo ko ali ŋa yamfa ɲoo ma, ŋa ke kiliŋ ti. Allahu akbar. Ali tiliŋo juubee de. Ali la moolu be a ke la wandi moolu la, ali bee be deeriŋ tek. Moo maŋ finti faŋ ka a condemn. So bii, doolu be juloo joo kaŋ, doolu, moolu wulita i ko a ye stop. A ɲanta condemn la le saayiŋ bee ŋa ke kiliŋ ti. Misilime diŋo, misilimoo hakaŋo, misilimoo miŋ ye a loŋ ko misilimeyaa be i sisoo kono. M bi jee, ŋa doo je a ye safeeroo doo ke forumoo kono, aniŋ Baby AC be ɲoo la. M be deeriŋ, m be korosi kaŋ. Bari, kabiriŋ a ye safeeroo ke, Baby AC ye a jaabi, Mbye Faal Fans Club. Baby AC ye a jaabi, a ko Baby AC ye, nte maŋ lafi n niŋ i ye ɲoo saba. A ko Baby AC ye, n maŋ lafi n niŋ i ye, Baby AC ye miŋ fo a ye, wo le mu tooɲaa ti ko. I maŋ lafi n niŋ i ye ɲoo saba. Bari nak ntolu te tenkuŋ na ŋa moo juubee miŋ ye a loŋ ko a be President Jammeh la, a be President Jammeh too tiɲaa kaŋ walla ka a la image tarnish. Because a ye miŋ safee, a faŋo ye a loŋ ko a ye i wulu. Anduŋ a lafita ka wo dundi moolu sondomoo kono ka a je ko ate be tooɲaa fo la. I ye a loŋ wuliyaa fo, a ɲanta ka ali malu. Because ŋa a je le wuliyaa fo, a ka ali maani kini le, a ka diyaa ali ye baake. Wuliyaa fo ka ali maani kini baake, a ka diyaa ali ye baake. Faniyaa fo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko moo maŋ ɲaŋ baluu la a la. Ɲiŋ wuliyaa fo, ali ɲiŋ bondi jaŋ. Wuliyaa ka bankoo le buruka. Wo le ye a tinna moolu be problem kaŋ doroŋ. Ali wuliyaa fo bondi jaŋ, moolu ye kayiroo soto noo. Ali ɲiŋ kumoolu bondi jaŋ, moolu ye kayiroo soto noo. Nte maŋ a loŋ de, ali be jikiriŋ muŋ ne la de. N maŋ a loŋ de, bari ŋa a miira ali la jina seetaanoo ɲiŋ, ali niŋ miŋ be dookuwo la, ali ye miŋ samba naŋ Gambia, wo binamaa ɲiŋ, i ye a loŋ wo le be yeloolu miŋ kaŋ, wo le ye a tinna accidentolu be keriŋ. Wo le ka ali dundi ɲiŋ wuliyaa fo la. Wo le ka ali dundi ɲiŋ kooma sila taa la. Ali be kumoolu fo la miŋ niŋ tooɲaa maŋ kiliŋ. Bari, i ye ɲoo safee le, i ye ɲoo safee aniŋ Baby AC ye diyaamoo kuntu. A ye a loŋ ko a maŋ tara tooɲaa kaŋ. Bari nak, Ala ye miŋ loŋ, wo kaaɲanta. M be deeriŋ tek, tek, tek forumoo kono, m be moolu karaŋ na. M be a loŋ buka tara a ka diyaamu forumoo kono. N ka n dee le ŋa i juubee, comme Gambia Today's Politics. M be moolu karaŋ kaŋ jee fanaŋ, m be moolu la kumakaŋolu taa kaŋ jee, minnu bee ka fo m be a taa kaŋ. Bari nak, President Jammeh de, ntolu te sii la, Gambia diŋ kendolu te sii la ka a juubee ko ali ye a nondi. N te soŋ na a la. N ka a talaa moo ye, anduŋ n te chance dii la moo la faŋ ka President Jammeh tuunondi. Mama Kandeh. Je, Mama Kandeh a ka muta saayiŋ, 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 saayiŋ ne mu tooɲaa fo, tooɲaa fo, Ala ye a hidaaya jindi naŋ de. Saayiŋ ne tooɲaa ɲanta fo la de, haa? I ye a loŋ mennu ka bula i nooma, wolu faŋo, nte ka wolu faŋolu le blame. Mennu ka bula ite nooma, ŋa wolu blame baake. Je, saayiŋ ne ite ye a je ko electionoo ye a suuɲaa le. Woto a maŋ koyi moo ye bankoo dii ite la de. Because ite hakiloo ka calculation, moolu hakiloo ka miŋ calculate just tili kiliŋ kono, ite hakiloo ka wo baŋ sanji 3 le kono. Sanji jumaa le niŋ moolu ye bankoo dii ite la, ntolu be paree la Gambia dookuwo to? Mennu ka bula ite nooma, wallahi niŋ a tara le Gambia kanu, moo wo moo ka bula Mama Kandeh nooma, muruŋ naŋ. Because moolu ye miŋ calculate tili kiliŋ kono, i ye a je ko electionoo suuɲaata le, Mama Kandeh ye wo baŋ sanji 3 le kono. Saayiŋ muŋ ne ate qualified ndi moo le, hani koridaa faŋo a maŋ ɲaŋ ka a mara. Mama Kandeh kay, a ye tara faŋo ye doroŋ. Saayiŋ ne a ye a je ko President Jammeh ɲanta muru la naŋ Gambia le. Mama Kandeh de, saayiŋ ne tooɲaa hidaaya ka jii a kaŋ. A ka muta le ko saayiŋ ne tooɲaa daata. Kunuŋ komi n ka miŋ fo moolu ye, jaameŋo jamaa baalu kono. Waatoo miŋ na i be moolu neŋ kaŋ, dewo be keeriŋ, bari bii i ka muŋ ne fo? M bee kiliŋ, ali ŋa duwaa kayiroo la. Kunuŋ kabiriŋ i be moolu neŋ kaŋ, bee be deeriŋ tek. I nene maŋ i miira kayiroo la. Waatoo Ala wo maŋ kayiroo daa. Ala la ɲiŋ tilimbaliyaa, Ala te tara noo la ali fee. Mama Kandeh, bari niŋ Ala sonta i ka kuu ŋaaba. Ntolu ŋa a loŋ ne ko ɲiŋ electionoo la suuɲaa kono, i ye a loŋ ali pareeta kaasoo le tee la ɲoo koto. Bari ɲiŋ electionoo la suuɲaa, kabiriŋ ite taata Dakar, fo i ye a miira moolu maŋ a loŋ minnu ye sii Dakar. Jandiŋ electionoo, miŋ ye atolu bee sii jee, bari ali ŋa taa de. Alam nasira, bamboo daasitoo, loo banta sira, wallahi wo le koyita a ti. Ali ŋa taa de, ali kana a baayi. Ali be miŋ bee kurukuru kaŋ Gambia, moolu ɲaa be ali kaŋ. Aduŋ, miŋ bi jee wo le ɲiŋ ti ko, ɲiŋ kurukuroo miŋ bee be keeriŋ duuma, ali be moolu train na sipet, a dunta jana, a finta jana, billahi, wallahi, tallahi, nallahi. N kalita Ala la, n kalita kali woorowula la. Billahi, wallahi, niŋ ali fitinoo maa Gambia, moolu be siiriŋ luŋolu i be i buloo laa kaŋ, Alamaa ye a try, Alamaa ye a try, Alamaa ye a try, puru kuuroo ye koyi. Ka ali wipe fo ali seneyaa set, niŋ ali maŋ laa a la, Ala ye a try. Niŋ a tara mooroo le sotota miŋ ka a fo ali ye ko niŋ ali ye a ke ali be succeed la, n kalita Rasulullah, billahi, wallahi, tallahi. Nte la jeeri bi ka n soosoo, niŋ n ŋa miŋ fo moolu ye, ali moolu ɲininkaa, m be i loŋ baake. Niŋ n ko miŋ ye ko ɲiŋ, janniŋ lookuŋo be timma la jee loŋ, Ala la deemaaroo kaŋ, wo bota Ala le bulu. Billahi, niŋ ali ye a try, niŋ ali maŋ fail, ali wuloo bula, ali ye a faa ye jilankoo jatoo. N kalita Rasulullah, alitolu maŋ a loŋ miŋ be keeriŋ. Ŋa a kalamuta ɲiŋ waatoo le kono, doo le bi jee, ate niŋ a la pick-upoo, safoolu bi jee, a be yaayi la doroŋ. I ko ate mu Eveready le ti. Moolu la kiliŋ, wo le mu ite la wo bootoo bee ti. Moolu la kiliŋ de, m be wolu la, wo le mu i la wo bootoo bee ti. Kundaanoo, ali la ɲiŋ kundaanoo le, ali ka minnu baara de, ɲolu teŋ. Feŋ kiliŋ, a be wo le ke la i maarii ye i laa duuma. December 30th attack-oo miŋ keta State House. Boyoo miŋ niŋ motoo be duŋ kaŋ nuŋ bundaa baa la. A ye safoo siti a fondaa to. Fanfelendaŋo be safoo teema. Kesoo ye jee le sele, a dunta a tonkoo ma. Ali ɲininkaaroo ke moolu la. I ye a loŋ ali maŋ ali keeɲaa le loŋ. Ali be ali neenee kaŋ ne. Billahi wallahi tallahi, janniŋ moo wo moo be wuli la ka taa jee, kasankee saŋ 7 meter sa, i ye a dii la musoo la de. I ye bayikoyoo ɲiniŋ a ye, a be furiyaa muta la miŋ. Ali kana tenkuŋ de. Mansayaa ka a forcer, n ka lafita wo la. Ali ŋa taa, m be beŋ na jee le. Ali ŋa taa rek, m be beŋ na jee le. Niŋ Ala maŋ i muudaa, i ko i be a taa la. Aduŋ atolu le la sukuulaalaalu ka a fo ko niŋ i ye simmala kudewo niŋ ŋaabala kudewo landi i ye, i ko simmala kudewo taa. I ko niŋ i ye ŋaabala kudewo taa, i kara kaŋ taa kuma. Woto simmala kudewo taa, i ko niŋ i ye wo loŋ tana te i la de. Bayiri atolu maŋ wo loŋ, ali a maa, tanoo be tara la ali la le. Baadiŋolu, ka ali tentu, ka ali jayi. Somandaa juuna, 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 juuna le ɲiŋ ti, subaa sali koolaa audio le ɲiŋ ti. Wo le ye a tinna kaŋo maŋ finti noo komi a ka finti nuŋ ɲaamiŋ. Bari wo kaŋ, ŋa Fili Koli ŋa a kontoŋ, aniŋ Ansumana Jaaju, fo ɲiŋ Dembaan, ŋa ɲinnu bee kontoŋ, na kee kendoolu la, Pa Landing Koli la kotookeelu minnu be Dembaan, ŋa ali kontoŋ, Fili Koli aniŋ Ansumana Jaaju, ka kontaani ali la kuwo la baake. Baadiŋolu, i ko i ka ntelu la saayaa kankulaa, bari ali si ali ye n niyo juubee, niŋ Ala sonta, Allah subhanahu wa taala, moo kendoolu ye duwaa ke n ɲe, n kontaanita ali la kuwo to baake, moo wo moo duwaata n ɲe, ali niŋ ali baadimmaa loŋ, Jiilankoo Jato. Oh, ali abaraka baake UDP Youth Action Group. Ali baadimmaa Ibrahima Sani le ka diyaamu. Nte be meŋ fo la ali ye, wo le mu ɲiŋ ti ko ali ŋa laa n faŋ na. N kana jiibee ko moo le bi naa la meŋ be laa la n kaŋ, koleyaa meŋ be n kaŋ ka a bo n kaŋ, hani. Ali ŋa believe niŋ n na ko, Martin Luther King ko, a ko, niŋ i be loo la, hani i be kiidee la loo kuwo kaŋ, i laata meŋ na wo le mu tooɲaa ti. Bari Gambia bee ye a loŋ ne ko, Barrow maaɲaa meŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ, 2016, back to the dark days. Biriŋ moolu be coalition o form la waatoo meŋ, ntelu UDP nkoolu niŋ idea maŋ naa meŋ mu sanji 3 ti, wo te moo bulu. Aduŋ a miirayaa maŋ tara moolu kono fanaŋ. Moolu kammenta meŋ na doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, ali ŋa taa, ŋa n danku jamaa la, baayi ɲiŋ ne be i bulu, ŋa kafu ɲoo ma. Ŋa kafu ɲoo ma bankoo la suuloo kaŋ. Ŋa deŋ ŋa mansakundaa faliŋ, ŋa mansakundaa sindi, mansakundaa meŋ be i lamoyi la banku diŋolu la, le mu coalition o ti 2016. Bari biriŋ moolu kafuta ɲoo ma, ŋa ɲiŋ loo bankoo kaŋ, doolu niŋ agenda naata, wolu ko hani. Sanji 5 kuwo siyaata le, Gambia mansakundaa nene maŋ faliŋ kayiroo kono. Ali ŋa sanji 3 naati, moo wo moo tambita. I be ɲiŋ laahidoo le taa la ko, i be moolu mara la sanji 3 la. Niŋ sanji 3 banta, i be bo la jee. Aduŋ wo sanji 3 kono, ɲiŋ ne mu i sartoolu ti, m be i sasi la meŋ na, i be wo le ke la. Ye, niŋ moolu ye Barrow tomboŋ, ŋa m bandi, bankoo bee ye a faasaa. Moolu bulata a nooma ka beroo fo a ye, a kaɲeeta, aduŋ i la message o bankoo tonkoŋ bee, wo le mu 3 years ti. Ntelu de, ntelu mu coalition o le ti. Aduŋ n kafuta ɲoo ma, n naata le ka transition o mansakundaa londi. Transition mansakundaa wo le mu ɲiŋ ti ko, m be sanji 3 maraloo le ke, ɲiŋ sanji 3, m be luwaalu dadaa la mennu tiɲaata, mennu ye tooɲendiroo ke, m be a yitandi la i la ko ali ye tooɲendiroo le ke, mennu tulunta bankoo la feŋo na, luwaa ye meŋ fo m be wo le laa la i kuŋ kaŋ. Ɲiŋ ne mu coalition la ŋaniyoo ti 2016. Aduŋ i ye a waafu bankoo moolu ma, bankoo moolu ye a saŋ, n ne keta moolu ye beroo fo a ye. So niŋ ŋa beroo fo a ye, n taata fo transition mansakundaa siita. Kuu maŋ taa dulaa to. Feere foloo, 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 Barrow ka muŋ ne fo? Ka a fo moolu ye ko, ɲiŋ faliŋo meŋ keta, nte le ye a ke. Ŋa motoo saŋ wuli 100, opposition maŋ meŋ saŋ. A ka tara kumoolu fo la, nafaa te meŋ na. Ɲaatonkoo si loo i koo fo i la bankoo moolu ye, mennu ye a loŋ ko wolu le ye i tomboŋ kanubaa kono, ka bo moo miliyoŋ 2 to, ka i ke president ti wo bankoo kaŋ. Nte be meŋ fo la, niŋ moo ka sodoo bankoo kaŋ, i ka a fo a le ko, sanji 3 moolu, luwaa ko sanji 5, ali a fo i ye ko niŋ naafikiyaa mu, itelu le ye a dadaa, i ye a naati bankoo moolu kaŋ. Itelu le moolu kalabantiyaa, i be meŋ nooma, i ye a soto. I ye i ɲaa kaasi meŋ na, saayiŋ i ko, baayi i ye a soto le, i ye i ɲaa kaasi nte ye n filindi daameŋ, ŋa je jee. N ko ali ye meŋ fo moolu ye, ali bo ali kaŋ ne kante la, saama a kana ke jaŋ koteŋ, wo le mu never again ti. Saayiŋ i ko hani, bankoo la luwaa ye meŋ fo sanji 5, ali ŋa bula wo nooma saayiŋ ŋa ɲiŋ doo fayiŋ kooma. Minnu ye a miira ntelu maŋ tara kuu le faŋ kalama. Moolu ye i la bankoo tomboŋ, moolu ye president tomboŋ, ka beroo taa ka a fayi a ye. Democratic elected president, ka dictator bayi, first time in history, duniyaa kono Gambia le ye a ke. Fo Congo loŋ baŋ, fo Togo loŋ baŋ. Ŋa a moyi le wolu fanaŋ niŋ i la president be ɲoo la, fo i ka Gambia noo la denkiloo la, fo a ye jii. I ye a loŋ ne Gambia ye siloo meŋ taa. Nte faŋo ye doo nene kumandi, Zimbabwe. A ko n ɲe ko ali ye muŋ role le play, ka ɲiŋ dictator bayi noo bankoo kaŋ? N ko a ye collectively, n kafuta ɲoo ma le ŋa a ke. Ali be kumandiroo ke la bankoo moolu la le fannaa bee, sii kuu ti jee, bee ye kafu ɲoo ma. Ali ye WhatsApp groupoolu loo. Once faŋ a keta Paris, Congolais bee la demonstration o ye i invite, n taata jee. Daameŋ ye a loŋ ko n loota, ŋa hakkiloo dii i la ko, ntelu ye ɲiŋ siloo le taa ka dictator bayi. Duniyaa moolu taranta Gambia kotoo kuwo la, ko i ye wonderful role meŋ play. Bii wo coalition ɲaatonkoolu be siiriŋ, i be tenkundiŋ. I ka three jot na jiibee ka a fo i ye wolu maŋ ke kayira kafu ti. Ali naata ali ye kumoo duŋ moolu bulu. Wolu ko ali ye meŋ fo moolu ye, ali faŋ le be ali kaŋ kanta la, wo kuyaata ali ye. Joŋ ye ali bula ali fo la? Nte be meŋ fo la fondinkewo le, niŋ i ko ali ye bankoo la luwaa le ɲiŋ fo, ali a fo i ye atelu le ye wo luwaa loŋ ntelu ti. Muŋ ne keta ali ye wo luwaa tu jee, ali niŋ sanji 3 funta moolu kaŋ, ali i ɲininkaa, n ne mu ɲininkaaroo ti. Nte m be pareeriŋ Coalition ɲaatonka wo ɲaatonka, moo-wo-moo lafita n challenge na, i ye n kumandi ŋa taa debate la. Ko, ali ye bankoo moolu filindi le. Aduŋ atelu le ko bankoo moolu ye ko, sanji 3, niŋ a siita, n be ali la bankoo murundi la ali ma le. Bii ali balanta. Doolu ka a fo, i ye Barrow bula meŋ bee la, a maŋ a bee ke noo, security reform, TRRC be looriŋ, kuwolu be looriŋ ko. Niŋ moolu ye i dundi kuwo kono, i ko a daamuta duuma, i si le santo. I balanta a daamuta duuma, i taata a daamuta santo, i ko i bi naa kaŋ duuma. Niŋ tardeo ye i tara jee, waatoo siita, moolu la haaju ti jee. Moolu si i baalali noo daameŋ, wo le mu niŋ n ko i ye a daamuta daameŋ, i ye a daamuta wo to, niŋ i tardeta, n bi laa la Ala kiita wo le la. Bari moolu ko ite i be TRRC le foloo loo la. I ye security reform fanaŋ dadaa bankoo kaŋ. I ye constitution dadaa, i beteyaa. Ite meŋ ye kuŋ tiliŋ wolu doodoo la, i ko ite ka youth movement le loo, wolu le be ite empower la, puru i ye ke next president ti Gambia. Niŋ i ye a miira ntelu maŋ tara kendeyaa le. Bari nte be meŋ fo la Gambiyanoo le, ɲiŋ bankoo, moolu sacrifice le ka a bondi. N kafuta le ŋa a bondi. Niŋ meŋ kiliŋ ke Sissoco ko i ka a fo moo le where, where are you? Ali a ɲininkaa ate be mintoo le. Wo te kuma barkariŋ faŋo ti. Ka ali wo koo fo moo le bankoo kaŋ. Ali be mintoo le? A luŋ sotota, luŋ meŋ ye a loŋ ko Barrow buka haaɲi i la a la siwo faŋ kono. Wo luŋ sotota, fo luŋ doo ŋa Sirifo Silla communiqué ka a yitandi ko Barrow ye sawuŋ a la koo daa kono kootu. A ye taa sabati wo to. Puru ka a je ko, hani kampaaɲoo keta tilibuloo, suutoo a buka i laa a la suwo kono. Moolu ye ɲiŋ bee ke Barrow, mennu ko i ye Barrow kanu. I doolu be siiriŋ America, i doolu be UK. Woto moo kodaalu be i bulu le Gambia. Bari i maŋ laa ɲiŋ na ko Barrow ye tara n na kodaa kono, a maŋ ko i ye, niŋ feeliyoo keta nte be tu la n na family ye tu. Bii wolu le sawunta i taata a noto Barrow baa, i ko i ye a kanu le. Sirifo Silla niŋ Tress Jotta be funti la ŋa a je, a be diyaamu kaŋ. Ŋa a nuŋ baara ko bankudiŋ kendoo le mu, wo koleyaa waatoo la. Meŋ coalition keebaalu bee bi jee, i bee niŋ i la kodaa. Meŋ sonta a ye a la kodaa dii Barrow la, a ye sabati jee, wo mu Sirifo Silla ti. Sirifo Silla, thank you for that. We are very proud of you. I ye a je ka ke bankudiŋ kendoo ti. A maŋ ke ko i bi taa noto la mansa le bala. I be ke la moo ti meŋ ye a loŋ ko, niŋ i ye a je feŋ wo feŋ be bankoo samba la ɲaato, niŋ i ye ite niyo landi jee. Le mu dookuwo ti bankoo moolu ye meŋ ke. Moolu ye a kata ka Barrow taa ka a ke mansa ti. Bii moolu ye a sindi horomoo kono. A ka binoo meluŋ palee kono. A diyaata meŋ, a kuyaata meŋ. Moo kiliŋ si loo bankoo kaŋ, i ko ite ɲoo te Gambia, wo nteŋ tooɲaa ti? Tooɲaa kumatoo ti. Gambiyanoolu, ali be meŋ ke la, ɲiŋ opposition bataariŋo, ali ali daa bo i la kuwo to. Moo meŋ ye a loŋ ko sanji 30, mikoroo be i bulu, i ka wadani misiroo to, moo buka i la kuma moyi. Mikoroo te meŋ bulu, a ka naa wadani moolu ka i danku a la, kese be jumaa le bulu? Ali a fo a wadani ɲaa koroosi, a buka wadani kuŋ, moo te i danku la a la. Niŋ i be wadani la, misilimoolu ye a fo ɲaameŋ, kiilaa ye a fo ɲaameŋ, i be a fo la wo ɲaa le. Moolu be i danku la le. Bari niŋ ite ka i faŋ suŋ feeroolu bula jee niŋ kalabantiyaa bula, joŋ be i danku la ite la? Tooɲaa be daameŋ, moolu ka taa wo to. In fact, faŋ coalition leader, n be i challenge na ko, itelu le ye ɲiŋ agenda dii bankoo moolu la, Tress Jotta, itelu le ye a kafoo loo. Niŋ i ko jumaa wolu le, niŋ i ye moolu kumandi fanaŋ Gambia ko, jumaa wolu le be ɲiŋ Tress Jotta laa ɲaato. Ali a fo ntelu le mu, ntelu le be a ɲaato. Atelu le ye a fo n ɲe. Ntelu maŋ hani a loŋ transition government mu muŋ ne ti. Atelu le naata ali ye a fo moolu ye, ali ye a safee, ali ye a ke bukoo ti, ali ye a samba IEC, ali naata a fasara, ka kampaaɲoo ke a la, ka a fo bankoo tonkoŋ naanoo bee to. Moo kiliŋ ye naa balaŋ ka ate bo tiɲaa la, moolu ka a fo ali ŋa a bula jee, luwaa le ko sanji 5. Luwaa jumaa? No, luwaa le ko sanji 5. Fo atelu moo luwaa loŋ, luŋ meŋ ali be sii la coalition la. Hey, ali a fo n na ɲaatonkoolu ye, i kana moolu filindi. Wo seefu bataariŋolu mennu be siiriŋ, i be a fo kaŋ ko Barrow bi taa sanji 5 le la. Wo Mohamed Doyal, i ɲanta a fo la a be sanji 10 ne ke la. Wo mu i la haaju ti jee. Bari n si a fo i ye ko, kante itelu la wo bankoo kaŋ kote, moolu be mennu lamoyi la. Bari Gambiyanoolu, n be n na power taa la, citizen power, ali kana sila feŋ na. Algeria, i ye a ke le a maŋ hani mee faŋ, i ye semboo taa, i ye i la president jindi. Democratic elected president, i ye a jindi. So Gambiyanoolu, n be wo le ke la, n be a jindi la n na semboo la, luwaa le ye wo semboo dii n na. Hani sanji 3 kuu maŋ fo. Niŋ ali ye ɲaatonkoo komboŋ, a maŋ tara maraloo ke kaŋ, luwaa ko, ali funti siloo kaŋ, niŋ a jarita ali ye a bayi. National Assembly be ntelu le jee, ntelu le ye i kii i ye taa represent. Barrow be loo noo la ɲaadii le ka a fo, niŋ moo luulu ko meŋ, moo 10 ko meŋ, moo 10 ne taa ka ke? Ate ye wo loŋ ɲaadii? Niŋ a be laariŋ a faŋ na, I challenge him, a ye referendumoo kumandi, yes or no. Ŋa a jiibee. Bari i ye a miira i be moolu fuulu la le. I ye naa i ye moolu melee melee, moolu fuulu, i ye kana moolu ma. Bari wo te ke la, i foɲo. I ye feere wo feere naati, a te work la. A maŋ tara work la. Ɲiŋ bankoo, M be meŋ fo la, fondinkee kana sila ko i la bankoo be keloo ke kaŋ wo le. Niŋ i faata, alikiyaama kooma saatee ti jee. Moo ɲanta sila la kuu kiliŋ ne i la bankoo ko a taata suuɲaaroolu le ye a muta, i ye a faa jee. Bari ko a la bankoo le taata m buloo maa ɲaabo. A funtita wolu la siloo kaŋ, i ye a siŋ kati jee, i ye a buloo ko wanta a faata jee. I ye tooɲimmaa le soto. Aduŋ tooɲimmaa le be sayiŋ kaŋ ne. Moo kana sila feŋ na. Nte ye wo le soto, m be meŋ fo la le. Kiliŋ kana sila. Bari Barrow kuwo, niŋ a jarita mee ite ko, niŋ moolu ko Barrow jii, a jarita i feŋ wo feŋ funti. Ali sila a la, doolu le faata, Barrow keta mansa ti, a maŋ wolu la ɲiiɲaa joo. Solo sandi. Fondinkewo ka a la dimbaalu tu a kooma. A ko, Barrow fayoo la luwaalu, meŋ ye a funtindi, wo le ye Barrow ke mansa ti. Barrow fayi daamiŋ a ye konti jee, n le mu Solo Sandeng la ŋaniyoo ti nuŋ, aduŋ wo keta le. Wo le ye Barrow kaɲindi, noto Barrow te kaɲi noo la. A ye wolu fili jee, a ye wolu jamfa. Jumaa le bi naa a fo la ko de, bari ite be siisoo cika la Barrow, moo kamaliŋ faŋ. Bari, nte meŋ fo la Gambiyanoo la, ali strong, ali kana soŋ ɲaatonkayaa ye ali filindi, moo melu te soŋ na responsibility taa la. Niŋ i ye kuu je a duuta, i ye taa jemfu la pile. Wo te ke la Gambia, never again. Barrow a diyaata i ye, i ye soŋ. A kuyaata i ye, i ye bala, bari nte kewolu meŋ loŋ, i ka balaŋ ne, i ye futa kuwo daŋ ma. Nte laata wo ke faso, bari meŋ ka kele kele ko musoo, wo maŋ baraka. Kuma koleŋ fo, i dalita wo le fo la, kana muru kooma. Bari niŋ luŋ baa siita, m be wuraŋ na duniyaa bee be a je la. Morike Ba, i niŋ baara. I niŋ baara, ŋa i moyi, kordaani. Alhamdulillah, muŋ ne be a la jee? Alhamdulillah, Ala tentoo rek. Ite le Seku Kebu la audio key from wo kono. Haa, nte le. A maŋ jara ɲoo saboo la ali dammaŋolu teema, i ka a faamu le. Diinoo, ɲiŋ diinoo, Ala ye m bee le deŋ a la. Haa, wo le. Aniŋ Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, Mansa Tallaa ko a ye ne ko, sallallahu alayhi wa sallam, man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Allahu akbar. Moolu kana a miira nuŋ ko moo bee be ɲiŋ forum moolu kono, i bee mu kaafiroolu le ti, walla i bee mu jaahiloolu le ti. Niŋ moo wo moo ye wo miira i la mind kono doroŋ, kata, ite maarii mistake ta, mistake wo le mu ye a loŋ a be warariŋ baake. Haa, wo le. Audio miŋ i ye a kii forum ɲiŋ kono, i faŋo ye a loŋ ko jee mu political forum le ti. Ŋa tooɲaa fo ɲoo ye, n na audio miŋ ŋa a bula itelu fanalu ye forum kono, m be audio ɲiŋ kii la ite fanaŋ ye ne, i ye a lamoyi. I ka a moyi le. Baale, so audio miŋ ŋa a kii itelu fanalu ye forum kono, biriŋ i diyaamuta i la kuwo la, n ko i ye ne ko ali a bula jee, niŋ moo wo moo niŋ baarata miŋ na, i ye, lonnaa le mu ite maarii ti, i ye, n na network o fele a be tiɲaa kaŋ, you know. Train-o kono. M be train-o kono, network o maŋ beteyaa, n ko. Ɲiŋ diinoo, Ala ye m bee le kafundi a la, moo wo moo ye meŋ baara, i taa mu wo le ti. Moolu maŋ tara ŋaniya kiliŋ fanaŋ. Kiilaa ko, al fitnatu naima, la'ana Allahu man kaza. Wallahi, tooɲaa lem. I ka hadis diimaa le fo n ye. Ɲiŋ forum ɲiŋ kono, i ye ɲiŋ audio kii daameŋ to, nte la jeeroo to, i ye a ke le puru ka moolu hakkilimaayandi, bari jee maŋ ke a kii dulaa ti. Because political forum lem. Yoo, niŋ i ko i ye ko puru i ye a delete, moolu la jeeriɲaalu maŋ kiliŋ, niŋ itelu ko i ye a delete, a maŋ jara ɲoo saboo le niŋ i teema, janniŋ a bi naa diyaamu doo naata naa ali dammaŋolu teema. Because Ala daa maŋ tara kuu kurundiŋ to, a bee mu kuu fuuriŋolu ti. So ite faŋo ye a loŋ ko ɲiŋ mu political forum le ti, i ka a fo i ye niŋ ali be n delete la, ali n delete Ala kamma, ali n delete Kiilaa kamma. Kiilaa buka wo ke, a buka taa kaafiroolu la beŋo to a ye fitinoo bondi jee. Haa? Hello? I ka m moyi le? I be m moyi kaŋ ne? Hello? Hello? Ayiwa, i ka m moyi le? Yaa, m bee na siya kaŋ baake, Ala kaŋ, Kiilaa kaŋ, m bee mu Ala la mantoolu le ti, puru ka ɲoo konoto diyaa fi duniya wal akira. Nte fanaŋ, batu nte fanaŋ ŋa diyaamu domandi. Aniŋ m baduŋ foloo, m be meŋ complete le, ŋa a complete. Nte lonnaa, moo wo moo niŋ n ka a fo Ala ko Kiilaa ko, n ka a bee le lamoyi. A tuta ite maarii le bulu, i be a fo la ɲaameŋ. Ko ɲaamiŋ nte fanaŋ be i la moyi la, i ye kumoo fo n ye, i ye a loŋ duniyaa be wo le ɲaama. Exactly, good. Hello? M be i moyi kaŋ, network o maŋ tara beteyaariŋ, m be i moyi kaŋ. Ntolu bee mu kiliŋ ne ti, ntolu bee ka kuu kiliŋ ne jiibee. Exactly. Voilà. Wo le mu, bari nte fanaŋ ŋa a miira ŋa a seŋ miŋ na. Hani n keta nuŋ ŋa miŋ seŋ ne. Moo moo ye naa neŋ na, ŋa a miira politikoo fanaŋ di. A ko ŋa a miira? N ko politikoo, fo diinoo ti jee? Ɲiŋ duniyaa politikoo. Ɲiŋ duniyaa politikoo, a ɲiŋ kuu haraamuriŋo te keeriŋ. There is no Islamic, Islam kuu ti jee. Niŋ Islam kuwo be jee, meŋ fo i be kali baara la wo le la. Haraamuta le. N ka audio miŋ seŋ, wo haraamuta le. Wo maŋ haraamu, wo daata le, mutlaqan ɲaa wo ɲaa ɲaama. Aniŋ nendiroo fanaŋ, wo haraamuta le, fo a maŋ haraamu? Nendiroo a haraamuta le. Bari niŋ a ye a neŋ, ite le ye a neŋ, because ite le ye a kii jee, wo le ye a tinna a ye a neŋ. Ite le mu keta sababoo ti. Aniŋ nte maŋ a kii puru i ye a neŋ de. Exactly, good. Saayiŋ i maŋ a je n na pointoo je kaŋ ne, ite maŋ a kii jee puru i ye a neŋ. Bari moo miŋ ye a loŋ ko a be kamfaariŋ, niŋ ite ye moo kamfandi. Aniŋ i ka party miŋ support, hani nte fiŋ fiŋ ka a support de nuŋ bii, i se m bali noo party ɲiŋ support la. Ha? I ye m bayi jee le to. I'm not talking about party. I'm not talking about party. Nte maŋ tara party to, nte be bankoo le. Nte, I stand for my country, period. Nte ye politikoo haraamu le, I'm not part of politics. I ye m bayi le, i ye m bayi party ɲiŋ to fo pareeta, i ye m bayi jee le to already. I maŋ a je i ye n funtindi jee saayiŋ. I ye n kawandi noo, i ye a fo n ye, i ye n kawandi fo ŋa a loŋ ne, i ye n kawandi le. Bye. I ka a fo n ye ɲaamiŋ, i ye naa i ka n delete. Alamaa Ala ye m mantaa beŋ kiilaa horomoo. N ka meŋ fo i ye, niŋ i ye lonnaa neŋ. Niŋ i ye lonnaa neŋ, because ɲiŋ na ɲiŋ forum nte dunta jee a maŋ mee, bari biriŋ tili buloo be i la politiki kuu diyaamoo dammaa la, n be ɲoo sooka kiloo la jee, bari i maŋ lonnaa neŋ jee de. Woto niŋ kee buu nenta, a nendiroo sunteeta le. N ka jee le fo, i ɲanta jee le faamu la. Saayiŋ nte le politikoo ke la, maŋ diinoo ke jee. Politikoo be jaŋ, diinoo be jee le. What I'm telling you, politikoo kono, duniyaa politikoo diina ti jee. I ka a faamu le. Modou Sabally fele na moo le, a maŋ mee, a ka diinoo support jaŋ ne, a maŋ mee, Modou Sabally, ŋa a miira ali ye a moyi. A be muŋ support kaŋ, diinoo? A be diinoo le faasaa kaŋ ne. Nte wo le ye a tinna n lafita, ɲiŋ party niŋ i ye a je n lafita a la, ate le ye a tinna n lafita a la, a be daa wo daa. Fo Modou Sabally, fo Modou Sabally mu misilima diŋo le ti, Modou Sabally maŋ ke kaafiroo ti, niŋ a maŋ diinoo faasaa, wo tuta a buloo kono di. Fo a ko i ye kaafiroo le mu a ti. Wo le ye a tinna, nte bii niŋ i ye a ko n ye nuŋ Gambia jaŋ, m be jumaa le tomboŋ na ŋa a ke président, m be ate le muta la ŋa a ke président. Alamaa Ala ye n soŋ moo la miŋ be Gambia diŋolu tankandi la, miŋ be bankoo tankandi la. Nte niŋ ite bee be filoo le kono. Ala le ye a loŋ jumaa le jarata ntelu ye. Ŋa ate le je right now, Gambia jaŋ, ŋa ate le je. This is what I'm saying. Alhamdulillah, fa tabarakallah. Alhamdulillah, fa tabarakallah. Wo ke kuuta baake, ite ye Modou Sabally le je, doo fanaŋ ye doo je, doo fanaŋ ye doo je. Wo le ye a tinna duniyaa te beŋ noo la kuu to. Kuwo bee taata naa, Ala le mu sababoo ti. Ate ye miŋ ke doroŋ ŋa duwaa, Ala ye n soŋ kayira mansa la bankoo kaŋ. Moo wo moo ŋa miŋ faasaa doroŋ, a keta ntolu la kayiroo ti rek. Ha? N ko moo wo moo ŋa miŋ faasaa, a keta kayiroo ti rek. Exactly, good. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti, you know, moo ɲanta bula la ɲiŋ ne nooma. Ŋa bankoo je, ŋa diinoo je, ŋa bula Islaamoo nooma. Ali maŋ ɲaŋ na wo neŋ na. Na, a maŋ ɲaŋ. Ali ɲaŋ na a fo la ɲiŋ ti, bari a maŋ ɲaŋ na neŋ na. A maŋ ɲaŋ na neŋ na, bari niŋ a ye a neŋ, ite le ye a neŋ, n ko ite le ye a kii jee. Non, nte maŋ a neŋ de, nte maŋ a kii ne puru ali ye a neŋ. A fo, hani de, meŋ ye a neŋ, kana a fo Ali, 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 niŋ i ye wo fo i be duŋ na moo jamaa le kasi daa, nte ye miŋ fo. Non, nendiroo le maŋ beteyaa, nendiroo maŋ beteyaa. Oh, listen to me, nte ye kumandi le puru ŋa ɲoo hakkilimaaya. Moo kiliŋ dammaa le ye nendiri kumoo ɲiŋ fo jee. I ka a faamu, anduŋ biriŋ a ye nendiroo fo ŋa audio meŋ bula, a ye a lamoyi, a ye n na audio ɲiŋ lamoyi le. Audio ɲiŋ m be a kii la ite faŋo ye ne, i ye a lamoyi, niŋ i pareeta diyaamoo la. Nte buka sila moo hadamadiŋ na tooɲaa, hani Keebuu meŋ mu Keebuu, nte buka sila, nte niŋ Keebuu bee siita class kiliŋ kono. I ka a faamu le ŋa miŋ fo i ye. So talk about someone, miŋ ye nendiroo ke, miŋ ye nendiroo ke, kana a fo Ali. Niŋ i ko Ali doroŋ i dunta moo jamaa le kasi daa. Ite be a fo la moo ye, ali m bondi Ala kaŋ kiilaa, i be bula la moolu kasi daa keŋ senke. I be junuboo soto la. M be business o la, m be business o la, m duŋ ye n call. Baale, baale, thank you, abaraka, thank you.